60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa UFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado sa aton sining mga kasimanwa, Agosto 1 na. Unang adlaw sa bulan sa Agosto tuig 2026. Sa gyapon ni mo lang ganimong kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagwan karon nga mga balita. Ang kasadyahan nag-ulan sa may banwasang Leganes sa ikapat sining semana sang suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Aga pa nagpila kag nagdagsa dito aton sining mga kabombo agod nga magpartisipar sa aton sining suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ining makita ninyo nga nagpila ngayon may mga free samples to gina, no? Nga ginapanghatag ang aton sining mga sponsors katulad ng gilamang sang holiday beef loaf kag holiday corn beef. Subong man ang Dr. Wong sa papaya soup. Samtang istoryahan taman karon kung sanday sino mga nagdalaog sa ginpanigayon sining iyang fourth weekly draw nga may napulo sining ka mga pauli dala ang 1,000 ka pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sang gift pack. Ang gift pack ginabugusan sang isa ka balding orokan. Isa ka balding orokan, mayara isa ka box MSG coffee kag may napulo sining ka mga sachet kag subong man 2 ka pack sang kumiya bihon kag 3 sini kalata sang holiday beef loaf. Sa aton sini nga mga kabombo hikilalahon taman kung sanday sino ang mga nagdalaog sa aton sini nga mga pahampang mga cash prizes gin panagdagagay na. Subong man hibalon taman mga winners sa bahin karon sa aton sini nga studio draw. Sino ay hanang mapalaron sini madaog sang dalag ko pagin mga cash prizes. Anom ang magadaog 3 ka consolation prize magabaton sang tag 1,000 ka pesos. 2,000 pesos sa third prize. 4,000 pesos no sa bahin karon niya or 3,000. No, stand corrected 3,000 pesos sa third prize. 4,000 pesos sa second prize kag 5,000 pesos sa first prize. Nawagon man naton karon diri sa pagpalayag sang bumbuanay sa udto gani standby kamo kon kamo naghulog diri sa inyo sining mga entries sa studio kag subong man sa mga Dropbox sa center sa palibot sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Sa iban pagin sining mga talupang don mga mainit nga mga issues kag balita sa aton sining pagpangalagad. Si Senator Loren Ligarda gintawag nga sala kag wala sang balasihan ining pag-file o natalana sining pag-file sang Office of the Ombudsman sang plundered case batok karon sa iya kag sa iya sining anak. Tiambal sang senadora sinya since ginagumpisa ako sa public service ginahalungan ko yang akon sining pangalan. Sa aton sining mga kasimanwa 1998 sang nagumpisa ini sa bahin karon iya sang public service. Si Senator Loren Ligarda hambal sang senadora sinya ti bilog sining chimpo sa akon nga pagpanerbisyo. Ginauyatan ko gid ang integridad sa akon siniyang pangalan. Kani sala ining mga akusasyon kag wala sang balasihan.
Kung madumduman pa sa aton sini nga mga kauturan, si Representative Leandro Liviste nagainit man ang iya sini nga pangalan kaysa nga tinalikdan sini iya nga mga binulan kag tuig. Masamiman nga nagalupok no ang mga kontrobersiya nga iya sini nga ginabuyagyag. Nga kung sa di nagakaulamid ang matagas nga opisyal sa nga pungsod na Pilipinas, just like former Speaker Martina Romualdez. Subong man sa aton sini magkabombo, Executive Secretary Ralph Recto. There was a time nga ginatumok man ni Representative Liviste ang district engineer sa ila sini nga distrito. Nga kung sa diin, as per information driban kung inyo pamadumduman na ulamid man ang pangalan ni Uswag Party List Representative James Joang nga nagapangayo sang tawag si gani banwa porsyento sa mga proyekto. This time naulamid naman liwat si Representative Liviste kag subong iya nanungod naman ini sa solar energy contract. Kay gin-monopolize ko no sa nga mag-iloy. Samtang sa iban pa nga mga balita kag impormasyon ang mga Duterte dire nag-apilar sa International Criminal Court nagalaom nga kon maglabot na man sa punto no nga ma-expire na bangod sa katigulangon kag kun ano man nga mga komplikasyon nga ginabatsyag sang anay presidente ginalawman sang iya sining mga bataan nga kuntani diri na sa pungsod na Pilipinas. Ang pamilya Duterte nagalaom nga si former President Rodrigo Duterte ang diri na makangkon sa iya sining ulihi nga ginhawa sa pungsod na Pilipinas before pa man nga matapos ining kaso sa International Criminal Court. Payag ini sang Vice Presidente kagapon sining adlaw. Anyway, balik-balikan tayo ning madalakuan ng mga balita kag impormasyon. Check ta na yung pinakauligalakat sang panahon sa linya naton si Sir John Baron, weather observer sa Pag-asa Iloilo. Sir John, si Bombotsa, mayong udto. Yes, sir. Mayong to kag sa aton man mga tagpanamati sa Bombo Radio. Latest nga weather update naton sa adlaw sang Sabado, August 1, 2026. Sa aton nga update, ang LPA no nga gina-monitor naton, gina-akin na sa kalion 960 kilometers east of southeastern Luzon. Manubo man ang chance nga mag-develop ni siya sa Bagyo, pero may possible ni siya nga magpalapit pa no or posible pa gani magigoy sa may central part sang Luzon. And ang ini nga LPA malayo man ini siya sa Western Visayas no, wala siya direkta nga epekto kay ang location sinis nasa nasa babaw na ni. So diri sa aton sa Western Visayas, expect naton generally fair weather kita. Muna na galing no may mga chance gyapon kita no sa isolated nga mga pagulan, pangilat kag panaguob kapin pa sa hapon kag sa kagabihon dala sang mga localized thunderstorms. Ang hangin mahina tubtob makasarangan sa direksyon ami nasidlangan tubtob ami nakatundan nga muni ang magadala sang makanay tubtob makasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 24 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutak 5:32 kini sang aga, magaton na dinhi 6:14 karon sa hapon. Ang naton latest weather update. Ako si John Baron. Madamo gid nga salamat. Dako improvement sa aton sini nga tempo particularly diri sa bahin sa syudad ka probinsya sa Iloilo, Sir John. Yes sir, fair weather kita no ang weekend daton expect naton fair weather kita. May amna na may mga chances kita sa mga isolated nga mga paulan karon sa hapon kag sa kagabihon. All right, sige sir. Thank you gid kag salawat mayong udto dira sa inyo. Thank you sir and may adto. Derwavit si Sir John Baron, ang weather observer from Pag-asa Iloilo. So generally fair weather kitabot silingon mananayaton siniyang panyimpo mula gisinabanway, no? I expect taron ta sa gyapon nga mayara sang lapta-laptaw lakalaka sini nga pagtupa man sang ulan. Diri man iya sa palibot sa syudad sang Iloilo. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11.
si Alex Ayala lutos diri ang seed number 2, no? Nga si ang sini nga pangalan si Svitolina, sa aton sini karon nga mga kauturan si Elina Svitolina, no? Ginlutos siya ini. Karon nag-advance na si Ayala mga biyan sa semifinal round sa Mubadala DC Open. Now, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Naglagas lang gani ni si Alex sa mga biyan sang 1-3 nga score sa second set pero naka-recover. Now, kag nakuha ang kanalagaan sa aton sini nga mga kasimanwa after sang world number 10 si sa Svitolina na na penetrate niya ang mga serve ni Ayala sa first set. Nag-tie ini sila sa aton sini nga mga kabumbo pero gindaog ni Ayala sa masunod sini nga 4-5 ka games nga kung saan ang score naglabot sa 6-3 sa aton sini nga mga kasimanwa. Ining Ukrainian sa second set naka-advantage sa aton sini nga mga kabumbo nga kung saan nakascore din siya sa 3-1 sa aton sini nga mga kabumbo, but ginlutos ini sa aton sini nga mga kasimanwa ni Ayala si Svitolina, no? Matapos ang 4-3 lead sa aton sini karon nga mga kabumbo. Close fight kay napatas pa ni Svitolina sa aton sini nga mga kasimanwa, but ang momentum nag-shift na iya sa kay Alex Ayala. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Congratulations kag isa na naman ini karon ka kadalagan sa bahin iya sa mga Pinoy. No? Ining kampanya ni Alex Ayala sa bahin karon sa Mubadala DC Open. No? Nga kung sa diinti ginapanglutos siya sini mga matag-as nga seed sa patag iya sang tennis. Lantaw na to nini bantayanta kay si Ayala ang ikanom nga nakadaog na sa top 10 player sa sini iyang season. Ginperdi man ni Ayala ni Alex Ayala si Svitolina sang tinilikdan nga June during sang Berlin Open. 54 minutos na nakaligad sa takna sining lasa 11 diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nagalaom diri karon ang pamilya Duterte o mga kabataan ni former President Rodrigo Duterte nga pananglitan diri na lang kung tani sa pungsod Pilipinas, no? Ang ulihing ginhawa sang anay presidente. Amoning pambal ni Vice President Sara Duterte sang mapagigangutan sa magkatapo sang media dito iya sa The Hague. Hambal sa Vice Presidente, there is always the possibility that he will pass inside the prison. And that is something that I already discussed with the President Duterte. That is why he gave instructions, his instructions in case he dies in prison. But of course, as a Filipino, as a daughter, we want him to die on Philippine soil. Samtang ginaknowledge ang jurisdiction sang ICC, gin-question man sang Vice Presidente ang impartiality sang korte, no? Kag ginapanindugan sini nga hindi patas ang ila sini nga pagtrato sa anay presidente sa pungsod na Pilipinas. May skin condition karon nga ginasufrer, nagdugang pagid sa mga existing nga health risk or illness no? Nga ginaara na daan sa anay presidente. Nanotisyaran lang ni ang skin condition ni VP Sara sadtong inisyang ulihi nga nagbisita sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Sila niya ginpamangkot ini sa Vice Presidente kung anong ginabatsyag
o sa iya sining estado sa iya nga panit pero ang sabat ni former President Duterte sinya kato lang niya. Di isa man ini sa gina-raise nga concern karon sa nga mga Duterte bangod ining CPRRD diabetic ini siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ginano lang ko ginabutangan lang sang cream para nga hindi masyado magkatol kag kung masyado ni kakatol kaluton nga katulon ni former President Duterte kag mapilas. Di kung diabetic ka sa aton sini mga kabumbo manambali lang ang pilas mo dugay magayo. Anyway, dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagpangalagan inyo bantayan sa baray nga pagpalayag sa mumualay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Sabado, unang araw sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, Office of the Ombudsman tiniyak na gagawin ng lahat ng remedyo mapanindigan lamang na matibay ang mga ebidensya laban kay former Senator Ramon Bong Revilla Jr. Ito naman si former Senator Bong Revilla, ginugol ang unang araw ng paglaya sa family reunion. Ang China tumutol sa isinumiting nautical chart ng Pilipinas sa Baho de Masinloc. Ang National Maritime Council naman ipinagtanggol ang pagsusumiti ng naturang nautical chart dyan sa Baho de Masinloc doon sa United Nations. Abangan mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump nawawalan na ng tiwala sa usapang United States at Iran. Ang Washington naghahanap na ng Iranian assets. At sa ating balitang palagkasan, buhos ngayon ang pagbati Pinay tennis star Alex Ayala. Pinataob ang kanyang katunggali na naging sanhi para makapasok na siya sa DC Open semifinals. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mistulang nagkaroon ng masayang reunion ng pamilya nitong si former Senator Ramon Bong Revilla Jr. matapos na makalaya ang dating senador mula sa ilang buwan na pagkakabilanggo. Yan ay sa pamamagitan ng pagbayad ng piyansa. Ibinahagi ni Revilla ang ilang larawan kaugnay ng kanyang aktibidad at kung saan ay makikita na kapiling niya ang kanyang pamilya.
Kinumpirma naman ng Sandigan Bayan 3rd Division na nakapagbayad ang kampo ni Revilla kahapon ng 1 milyong piso na cash bond para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ang piyan sa mga kabombo ay kaugnay pa rin ng kasong malversation of public funds na may kinalaman sa umano'y manumalyang 92.8 million pesos na flood control project sa bahagi ng Pandi dyan sa Bulacan. Si Revilla mga kabombo ay isa sa mga kilalang personalidad sa politika at showbiz na naging senador ng ating bansa mula taong 2004 hanggang 2016. Noong 2014, siya ay nakulong dahil sa pagkakasangkot sa pork barrel fund scam. Ngunit nakalaya rin noong 2018 matapos naman na maabsuwelto sa kasong plunder. Bagamat patuloy na dinidinig ang mga kasong graft laban sa kanya. Samantala sa kanyang pansamantalang paglaya ngayon ay muling nagbigay ng atensyon sa publiko lalo na't kilala ang pamilya ni Revilla bilang isa sa mga prominenteng political clans sa lalawigan ng Cavite. Ang pagkakabalik niya sa piling ng kanyang pamilya ay nagdulot naman ng matinding interes sa publiko at sa mga taga-suporta nito habang patuloy na sinusubaybayan ang magiging takbo ng kanyang kaso dyan sa Anti-Graft Court. Sa ibang usapin naman, hindi babaguhin ng House Prosecution Panel ang kanilang legal spokesperson na si Attorney Benjamin Tolosa Jr. Ito ay sa kabila ng naunang paalala ni Presiding Officer Francis Chis Escudero noong ika-10 trial day na maaaring ikonsidera ng House at Defense Panel ang posibilidad ng pagpapalit ng spokesperson dahil parehong nagsisilbi bilang prosecutor sina Attorney Tolosa at defense lawyer na si Attorney Michael Powa. Ayon naman kay Lead Prosecutor Jervy Luistro, batid ni Attorney Tolosa ang kanyang limitasyon sa pagsasalita tuwing siya ay nagpapaunlak ng mga panayama. Batid din niya na abogado ang saklaw o lawak nitong sub judice rule at mula noong siya ay naatasan bilang spokesperson, naging maingat siya sa kanyang mga sinasabi sa anumang foruma. Sa ngayon, mananatili niya ang dalawang papel ni Tolosa, ito'y bilang tagapagsalita ng House Panel sa mga legal na usapin at bilang counsel for the prosecution. Ang tanging ipapayo lamang niya ng House Panel sa naturang abogado ay ang maging mas maingat sa hinaharap nito. I think Attorney Tolosa is very much conscious about the prohibition on making comment on the merits of the impeachment case. He's very much aware as well about the sub judice rule, no? At kamukha ng naging pahayag ng ating presiding officer, these spokespersons have been very careful, not only Attorney Tolosa, but even the spokes of the defense in the person of Attorney Powa, no? So for us in the prosecution, wala naman kaming ibang iniisip about changing the arrangement. So since it appears na Attorney Tolosa can act simultaneously in two capacities, one as member of the prosecution panel and the other as spokes, I think we will just continue with it, no? With Attorney Tolosa being more careful perhaps this time. Although alam naman namin na careful na siya, siguro mas conscious na siya because of the observation that was pronounced by Presiding Officer Senator Chis Escudero. Sa kabilang banda, kinumpirma naman ni Attorney Michael Powa sa panayam ng Bombo Radio Philippines na siya pa rin ang magiging spokesperson ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Sa makadagdag natin balita, kuha muna tayo ng update mula sa ating news team. Office of the Ombudsman tiniyak na gagawin ng lahat ng remedyo mapanindigan lamang ang matibay na mga ebidensya laban kay former Senator Ramon Bong Revilla Jr. At iba pang mga update dyan ho sa Ombudsman at Sandigan Bayan ating tunghayaan sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Office of the Ombudsman na gagawin umano nila ang lahat ng remedyo o akbang patungkol sa kaso na isinampal laban kay dating Senador Bong Revilla Jr. Sa mensaheng pinadala ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, kanya sinabi na gagawin nila ang maaari pang mga remedyo, mabigyan din lamang na matibay ang mga ebidensya sa kaso laban sa dating mambabatas. Patuloy kasing naniniwala ang tanod bayan na mga ebidensyang kalakip sa inihahing kaso ay matibay para mapatunayan ang pagiging may sala ni former Senator Revilla Jr.
Kahapon ay nag-issue ng resolusyon ng ikatlong dibisyon ng Sandigan Bayan kung saan pinayagan ito makapagpiyansa ang dating senador. Gayunpaman, sinabi pa rin ng Office of the Ombudsman na kanilang nire-respeto ang naturang hukuman sa mga kautusan at desisyon nito, ngunit tiniyak na paninindigan ng Tanod Bayan ang isinagawang investigasyon. Nitong Biyernes, ika-31 ng Hulyo ay pansamantalang nakalaya ang dating senador mula sa New Quezon City Jail, Male Dormitory ng Bureau of Jail Management and Penology sa Payatas. Ito ay na makapagbayad ng 1 milyong pisong halaga ng pera na siyang itinalaga ng korte o ikatlong dibisyon ng Sandigan Bayan bilang pampiyansa. Naharap si former Senator Bong Revilla Jr. sa kasong malversation kaugnay sa umunoy Ghost Flood Control Project sa Bulacan, aabot sa halagang 92.8 million pesos. Samantala, ibinahagi naman ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ang patungkol sa paghahain ng patong-patong na mga reklamong malversation laban kay Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Garjola at iba pa. Ayon kay Ombudsman Remulla, ito'y kaugnay sa conflict of interest ng mamabatas dahil sa munoy pagiging contractor nito o congressman na contractor pa. Higit 20 bilang anya ng malversation case ang ihahain ng Tanod Bayan para isailalim na ng tuluyan sa preliminary investigation ng tanggapan. Ipafile ang opisina for preliminary investigation. Ito ay laban kay Edwin Garjola, isang congressman na contractor, ilang council? Marami, 20 plus counts of conversation. Yung unang kaso, contractor yon, yung yung mga ginawa niya na self-dealing sa loob ng Kongreso, tsaka yung trabaho na hindi dapat ginagawa ng isang congressman, yung ginawa niya. Alam na yun, contractor, di ba? Alam nyo na yan, conflict of interest. TH, Republic Act 3019. Batay sa 157 pahina na investigation report ng Ombudsman Special Panel of Investigators, natukoy ang pakikipagsabwatan ni Representative Garjola sa ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH, private contractors at mga miyembro ng Commission on Audit Team ng distrito. Sa sabwatan nangyari, dito inilipat ang pampublikong pondo tungo sa kanilang pansariling pakinabang na dapat sanay nakalaan sa flood control projects. Dahil dito'y inirekomenda ng special panel na maging non-bailable ang mga malversation charges laban sa mamabatas o tinaguraang kontraktor. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang balita, nanindigan si ACT Teacher sa Party List Representative Antonio Tinio sa pagsusulong ng anti-political dynasty law kahit pa hindi ito nabanggit sa ikalimang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Representative Tinio, sinabi nito na hindi aabandonahin ng makabayan ang naturang panukala kahit pa hindi na ito prioridad ng administrasyon o ng kasalukuyang Kongreso. Hindi rin naiwasan ng makabayan bloc na magulat nang hindi ito marinig sa huling State of the Nation address, gayong isa ito sa mga ipinagmalaki ng kasalukuyang administrasyon bilang prioridad. Samantalang last year, kasama sa mga ipinangakong reforma bilang pambawi kumbaga sa flood control corruption scandal, isa yung political dynasty, pero ngayon wala na anumang pagbanggit dito. Na katakataka dahil ang Pangulo mismo ang kumbaga ang bubuhay sa pag-asa ng mga taong bayan na sa ilalim ng administrasyon niya ay finally magkakaroon ng batas para ipatupad yung mandatong anti-dynasty. So, sa ngayon, nasa kamay na ng Senado ang tuluyang pagpasa ng panukalang batas ukol sa political dynasty matapos itong unang aprobahan sa House of Representatives bago pa nag-adjourn ng sinidi ang Kongreso. Ayon kay Representative Tinio, bagaman mas mahinang bersyon na kasalukuyang nakabinbin na panukalang batas, mas mainam anyang may panukala para sa tuluyang pagbabawal ng political dynasty kesa na nanatiling pangarap lamang ito. Nevertheless, nakasalang yan sa
sa Senado ngayon, dahil pinasa na ng House yung version, bagaman kapos na kapos, no, dahil napakalimitado nung ipagbabawal na mga dynasty, ay dapat ituring ng mamamayan na isang ano pa rin yan, no, buhay na usapin. At ang focus ngayon ay sa Senado. Kailangan magpasa sila ng kanilang version, tapos finally harapin ito ng dalawa through the BICAM. At ang panawagan natin ay dapat magkaroon ng ngipin yung anti-dynasty law. Bahagi pa yan ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Nagatid niyan sa atin sa oras na 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniimbestigahan ng Office of the Ombudsman ang isang tauhan matapos ang umano'y pagkukulang sa pagproseso ng counter affidavit dating ni Senator Robin Hood Robin Padilla para sa kasong obstruction of justice. Nilinaw ni Ombudsman Remulla na nakapaghain ng counter affidavit itong si Padilla taliwas doon sa naunang pahayag na hindi ito nagsumite ng kanyang tugon. Ayon pa kay Remulla, hindi na itala sa central record ang dokumentong inihain ito at diretsyong naipadala sa Investigating Division dahilan upang magkaroon ng kalituhan. Sinabi ni Remulla na isa itong seryosong paglabag sa internal procedures ng Ombudsman kaya isinailalim na sa disciplinary investigation ang sangkot na personahe. Nagpadala na rin ang kanyang tanggapan ng liham kay Padilla upang ipaliwanag ang nangyari. Matatandaan na isinampa ng grupong Tindig Pilipinas ang reklamong obstruction of justice laban kay Senator Padilla dahil sa pagkakawala o pagkaalis sa compound ng Senado, pati na ho itong si Senator Alan Peter Cayetano at ang Sergeant at Arms ay na hinahabol din kaugnay ng naturang usapin matapos nang makalabas itong si Senator Ronald Bato de la Rosa at makaiwas sa pagsisilbi ng warrant of arrest ng International Criminal Court. Samantala, umapila naman si Contradaya Convener Professor Danilo Araw sa Office of the Ombudsman na maging bukas sa pagsasagawa ng investigasyon laban kay Senator Loren Legarda at sa kanyang anak na si Representative Leandro Leviste ukol sa solar projects. Ito ay kasunod ng naging pahayag ng Tanudbayan na nasa preliminary investigation stage na itong plunder and graft case ng mag-ina. Ibig sabihin, nasa evaluation process na ang naturang opisina sa mga ebidensyang hawak nito para masuri kung mayroong sapat na dahilan para maghain ng formal charges sa korte. Ayon kay Professor Araw, dapat ay hindi nakatago sa publiko ang kabuuan ng kaso tulad ng mga dokumento na may kaugnayan sa mga proyekto ng solar sa bayan project ni Representative Leviste. Binalikan ni ang profesor ang nangyari noong taong 2019 kung kailan na ibigay ang prangkisa para sa naturang proyekto at marami ang pumuna sa posisyon ni Senator Loren Legarda sa Senado at ang koneksyon niya sa naibigay na prangkisa dito sa proyekto ng kanyang anak. Ang naturang prangkisa ay may saklaw na 25 years anya. Ayon sa Batikang Communications Professor, dapat ay maging transparent ang ombudsman sa ginagawa nitong investigasyon at ilabas sa mga dokumentong bumabalot sa plunder and graft cases laban dito sa mag-ina. Hindi anya ito paglabag sa privacy ng dalawa kung sakaling mambuksan sa publiko ang mga naturang dokumento dahil ito ay para sa interes ng bansa at ng sambayanan. 15 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali, tiniyak ni Representative Jude Asidre ang paggawang prioridad ng House of Representatives sa pagreforma ng Marcos Jr. Administration sa sektor ng edukasyon sa ating bansa. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Asidre na ang pag-focus ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sektor ng edukasyon sa State of the Nation Address ay isang welcome development sa kasalukuyang liderato ng House of Representatives dahil ito rin ang direksyon na tinatahak ng naturang liderato. Binanggit pa ng mambabatas ang paglalaan ng pinakamalaking pondo para sa nasabing sektor sa bawat fiscal year at ang pagpasok ng iba't ibang reforma at pagpapataas sa kalidad ng edukasyon at tulong na rin sa bawat mag-aaral at mga state universities and colleges.
Si Isidre mga kabombo ang nagsisilbing pinuno ng House Committee on Higher Education at Technical Education. Ayon sa mambabatas, tuloy-tuloy ang pag-aaral ng naturang lupon sa ibang mga paraan pa para mapabuti ang sektor ng edukasyon at matulungan na rin ng national government. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi pa ng mga pahayag ni Representative Jude Isidre. Masaya na kasama po sa naging priority na identify ng ating Pangulo yung patuloy na investment natin sa education, especially dun sa inclusive education na na-mention po ng Pangulo, dun sa ating mga accomplishments na nagawa sa higher education kung saan mas marami na sa ating mga state universities and colleges ang nakakasama na po sa world rankings. I think this is indicative of the attention that the President is giving to the education sector. At kami naman po bilang chairperson ng Higher and Technical Education ay tuloy-tuloy po ang ating pagsulong po ng mga reforma na nasimulan na ng EDCOM 2 at inaasahan po natin, especially na ang sunod na gagawin ng Kongreso ay magbalangkas po ng national budget na yung nasimulan po natin na pagpipigay ng atensyon at ang pinakamataas na alokasyon sa edukasyon ay patuloy po din po sa ngayong taon. Bagi pa yan ang mga pahayag ni Representative Isidre ng Tingog Party List sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Ayon pa sa Department of Education ay nagtabi ito ng nasa 65 billion pesos para naman sa construction ng mga bagong classrooms sa ilalim ng historic 1 trillion fund o budget na inirekomenda ng Kongreso at ng tuluyang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang may tuturing na pinakamalaking infrastructure investment sa kasaysayan ng naturang ahensya. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bago ho tayo mga kabombo, umusad sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang pinuno ng National Bureau of Investigation, si Director Melvin Matibag. Pabatiin natin sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Magandang tanghali po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. At together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Director. Magandang tanghali po, Sir Dennis, Sir Ma'am Jaira, at sa inyo po mga tumatangkilig na nakikinig at nagnonood. Isang magandang tanghali po. Salamat po. Salamat din po sa pagkakataon, mga kadaupang palad kayo sa Impapawid. Ano po itong nabistong kaso ng umano'y honey trap? Sapagkat sa iba, bago po ito sa pandinig at sabi, human trafficking plot daw ito. Para kay Executive Secretary Ralph Recto at sa iba pang mga personalities. Bakit ho nakakaladkad dito yung pangalan din ni Representative Leandro Libiste at former Representative Jing Parasa? Could you please enlighten us about this, Director, please? Dito po, nangyari po dyan, ang talagang kaso po aming ino-operate ng aming mga operatiba ng NCR Regional Office namin together with our STG, Special Task Force Group, ay yung pong report sa amin na pumasok na may isang individual na involved sa human trafficking. Ang ginagawa po nito, nagdadala ng mga babae or kahit lalaki, ganun po yung kanyang report sa amin na sa mga exclusive hotels, ganyan po dinadala. So nung nahuli po ito, na-entrap dahil dinala na sa opisina ng NCR, parang natakot itong personalidad na ito namin pong nahuli. Nagtanong siya, nagsalita bigla na bakit ba ako hinuli? Wala naman akong ginagawa, ganun yung sinasabi niya. Hindi naman to human trafficking, pero nakunan po lahat ito ng video, naka-body worn cameras po yung mga aperitiba natin eh. Nung pagtanggap ng pera, doon po siya hinuli. Ngayon, sinabi niya bigla doon sa opisina na may kinalaman ba ito rin sa
pinaplano dapat kay Senator pa po ang tawag Ralph Recto. So nagkaroon po bigla ng parang inkling yung ating mga operatiba na inquire, tinawagan po ako na may ganung report. Sabi ko, imbestigahan nyo na. Alamin nyo. At doon na po nalaman na ito palang bugaw na ito, may kumausap sa kanya si dating Congressman Jing Paras. Tinawagan siya noong May 26 at nag-meeting sila ng 3 beses sa isang restaurant sa Quezon City. At ang balak po palang gawin character assassination kay E.S. Ralph Recto. May mga babaeng gagamitin na magpapublicate ng affidavit. May abogado na po sila dala. Magpapile ng kaso. Dapat itong linggong ito napapasok. At magpe-press con para sirain po ang pagkatao ni E.S. Ralph Recto. So, binanggit po doon na sang-ayon kay Kong Ding Paras ang magpipinas nitong operation na to si Congressman Leandro Reviste. Doon po yun lumabas yung mga storya na yan po. At kailangan po nating imbestigahan at i-validate. Sapagkat para sa amin, namin tinitingnan, mukhang this is a destabilization na may planong gawin po sa matataas na opisyal ng pamahalaan po. I see. Very sensitive itong usapin pala na ito. Okay. So far, ano ho ang na-take action na ng panig ng National Bureau of Investigation? Kayo ba ay may nai-issue na subpoena para dito sa pagkuha ng panig nito si Reviste? And of course, kay former Representative Paras, and ano na ho so far ang tugon po nila? Nagawa na po yung subpoena nitong kahapon, pero ang service po nito dahil Sabado at Linggo na ay sa Lunes na po, pero sila ipapatawag po sa Huwebes para sila po ay magbigay ng kanilang pahayag at kaliwanagan dito. So inaasahan po namin na sana dumalo sila. Dahil kung gawa-gawa po yung kwento na ito, papapanagutin din po natin itong nahuli natin ito. Dagdag na kaso po sa kanya. I see. Pero kung may katotohanan naman po, dapat magkaroon po ng linaw itong direction po na ito. At saka mahirap naman po, nakikita ko nagdi-deny sila sa Facebook, sa social media po. Mas maigi po siguro talagang sumpaan personal na sabihin po para kung talagang walang kinalaman, ito po ay opisyal na deklarasyon at nakasaad po sa isang sinumpang salaysay. I see. Okay. By the way, Director, ang akin pong katandem dito si Bombo Jaira, may ilang punto rin na nais pong maitanong sa inyo. Sige po. Opo. Dag ko rin sa katanungan ni Bombo Dennis, kung mapapatunayan na may tao talaga na ginamit dito upang mag-frame o mag-set up, may nakikita po ba kayong legal loopholes upang tugunan ito? Well, papasok din po sa human trafficking yan kasi exploitation po ng mga individual para they're taking advantage of the weakness and the vulnerability para po gumawa ng isang krimen po. So pwede rin po natin yung ipasok doon. Tsaka meron din po na iba pang pwedeng pananagutan po under the revised penal code. Depende po sa magiging takbo po ng investigation po. Kung usapin naman, Director, ano po yung latest update dito sa investigation natin dito towards Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee? May mga nakuhaan na po kami ng mga pahayag. Ito po yung mga voluntaryo nagpunta at may mga dokumento na pong pumasok. Yung pong mga Board of Trustees ng PISCO, hindi po dumating, nagpadala po ng abogado. Pero isasapuin na po ulit natin para bigyan po ulit ng pagkakataon na sila yung makapagpaliwanag po. Dito naman sa Task Force Cash Cow related dito sa Southeast Asian Games, may update na po ba dito or developments sa inyong investigation? Yan din po yun. Yan din po yung Task Force Cash Cow na yan. Yung po yung meron na tayong mga dokumentong pumasok. May mga individual na po na nagbigay ng kanilang malayang pahayag na sinumpang salaysay. Yun na lang po inaantay natin nga yung pagdating po sana ng mga taong nandoon po sa GIS ng PISCOGO, yung nakarehistro po sa Security and Exchange Commission po. How about Director dito sa investigation or pagsilip po natin dito ng possible flood control projects anomalies doon sa Taguig City na known as bailiwick of Senator Alan Peter Cayetano? Well, yung pong mga dokumento Okay, check natin. I-check natin na maya-maya mga kabombo yung signal mula sa panig ni Director Matibag. Very important ito itong ating pinag-uusapan para sa kalinawan itong mga ongoing investigations ng National Bureau of Investigation.
Okay, at nagbabalik si Director Matibag. Director, please proceed with the Yes. updates. Ano po? Go ahead po, please. Yung tungkol po sa uling katanungan yung sa flood control sa Taguig, sabi ko nga po, yung mga dokumento at ebidensya pong ipinasok ni Senator Ping Lacson, isa rin pong aming mga tinitingnan dokumento. Ngayon, kung meron po mga dagdagang pang dokumento at testimonya, ay amin din po itong ipakikipag-ugnayan po sa Office of the Ombudsman po. From my end, Director, if you mind sharing sa amin, sa ating listeners and viewers, kumusta po yung nabisto at nakumpiskang halos 13 million pesos na halaga ng cosmetic and skincare products sa Tondo, Maynila? Yun po yata yung operation kahapon. Wala pa po sa akin yung complete report yan po at they will be subjected to inquest proceedings. Meron pong successful na 7 operations ang special action unit po namin kare-report lang nga po sa akin kanina na yung po yan sa Binondo, may mga ilang na nagtitinda ng mga beauty products, saka cosmetics, saka po para mga gamot. Wala pa po sa akin yung kompletong spot report po. Thank you, Director. Bambo Danis? Okay, napakadelikado dahil ginagamit ito ng atin po mga kababayan. By the way, Director, maiba lamang po ako, samantalayin po namin yung pagkakataon. Until now, hindi pa ho natin namamataan itong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Any update on that, please, Director? Ongoing po yung surveillance namin. In fact, meron po kaming ilang lugar na patuloy po naming binabantayan ngayon. Hindi ko lang po talaga pwedeng i-detalyan at baka po makompromise yung operations pati po yung aming mga informants at agents on the grounds po. Okay, Director, maraming salamat po sa pagkakataon kayo'y aming nakausap sa tanghaling ito. And siguro from time to time kami ho'y hihingin ng mga karagdagang update mula ho sa mga paksa po na yan. And kung kailangan man ng National Bureau of Investigation to disseminate information para makapag-ingat po yung ating mga kababayan, bukas po ang Bombo Radio Philippines para naman dito sa mga mahahalagang impormasyon, lalo na yung mga babala at iba pa hong mga aspeto na kinakailangan na mabilis na ma-disseminate. Thank you so much, Director. Apo, salamat din po. Magandang tanghali po. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang Director ng National Bureau of Investigation, si Attorney Melvin Matibag. Siya ho ay tumukoy doon sa mga paksa na kasalukuyan hong hawak ng kanilang kawanihan hinggil ho dyan sa mga usapin na kanilang iniimbestigahan. Tuloy tayo sa ating mga balita. Bombo International News. Inihayag ni United States President Donald Trump na nawawala na siya ng tiwala sa nagpapatuloy na usapan sa Iran kahit naniniwala pa rin siyang posibleng magkaroon ng kasunduan upang tuluyang matapos itong sigalot. Sa cabinet meeting sa Camp David, sinabi rin ni United States Treasury Secretary Scott Bessent na hinahanap ng Estados Unidos ang mga Iranian assets sa iba't ibang panig ng mundo at iginiit na ang anumang marirecover na pondo ay mapupunta sa mamamayan ng Iran. Ayon kay United States President Trump, malaki na ang ibinagsak ng kakayahang militar ng Iran matapos ng ilang buwang pambubomba ng Estados Unidos. Ngunit umaasa pa rin siyang papayag ang Tehran sa isang kasunduan upang wakasan ang hidwaan. Samantala, sa ibang balita, mariing tinutulan ng China ang pagsusumite ng Pilipinas doon sa United Nations ng opisyal na nautical chart ng Baho de Masinloc o Scarborough Shoal at iginigiit na ang pagtatakda na mga baseline sa naturang lugar ay illegal daw at walang bisa at umano'y paglabag sa soberanya ng Beijing. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, ang Wang Yan daw na tinatawag ho nila, tawag ho ito ng China doon sa Baho de Masinloc, ay bahagi ng kanila raw teritoryo at hindi kabilang sa saklaw ng teritoryo ng Pilipinas batay doon sa umiiral na international treaties. At muli rin nitong iginiit ang pagtanggi sa 2016 arbitral ruling na pumapabor sa Pilipinas at nagbabasura sa malawak na maritime claims ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Matatandaan mga kabombo na nitong linggo ay sinumiti ng Pilipinas ang naturang dokumento sa United Nations. Ito yung opisyal na nautical chart ng Baho de Masinloc bilang pagpapatibay sa maritime entitlement ng ating bansa sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
at inilalarawan sa chart ang normal baseline ng shoal at ang hangganan ng territorial sea at contiguous zone nito. Samantala, muli namang iginiit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang naging talumpati na patuloy na ipagtatanggol ng Pilipinas ang 2016 Arbitral Award sa pamamagitan ng lahat ng mapayapa at legal na pamamaraan. Habang nagbababala sa China na dapat ay tumugon ito sa anumang hakbang na itinuturing nito na paglabag sa inaangkin nitong soberanya. At yan ay kaugnay pa rin ang pag-aangkin ng China dyan sa bahagi ng karagatan na saklaw ng Pilipinas. Kaugnay pa niya ni pinagtanggol ng National Maritime Council ang pagsusumite ng Pilipinas sa United Nations ng opisyal na nautical chart ng Baho de Masinloc at ng nakapalibot nitong maritime zones noong Hulyo 29. Ayon dito kay National Maritime Undersecretary Alexander Lopez, isa itong sovereign act na nagpapatibay na mahalagang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang Baho de Masinloc na kilala rin bilang Scarborough Shoal at inaangkin din ng China. Sinabi naman ni Presidential Assistant for Maritime Concerns Secretary Andres Centino na ang hakbang ay alinsunod sa Article 16 ng United Nations Convention on the Law of the Sea o itong UNCLOS na nag-aatas sa mga coastal state na isumite ang kanilang opisyal na maritime charts sa United Nations. Anya, makakatutulong ito upang higit pang mapagtibay ang maritime claims ng bansa. Iginiit din ng opisyal na ang mahalaga natugunan ng Pilipinas ang itinakdang requirement ng United Nations sa kabila ng inaasahang reaksyon ng ibang bansa. Dagdag pa ni Lopez, makakatutulong din ang nautical chart upang gabayan ang mga sasakyan dagat sa ligtas na paglalayag sa mga maritime zone at bahagi ito na mas malawak na hakbang ng ating pamahalaan sa pagpapalakas ng maritime governance ng ating bansa. Sa iba pa nating balita, iginigit ni Vice President Sara Duterte na ang kasong isinampa laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang ama ay naglantad umano sa tunay na interes at agenda ng International Criminal Court, kasabay na rin ang pagbanggit sa mga bansang nagpahayag ng plano na pagkalas sa Rome Statute. Ayon sa Vice Presidente, pinapakita umano ng kaso ng kanyang ama sa buong mundo kung anong uri ng organisasyon at institusyon ng International Criminal Court. Inulit din niya ang kanyang paniniwala na may politikang nakapaloob sa kaso laban sa dating Pangulo at sinabing sa isang kamakailang rally ay tinalakay ang umano'y political motivations sa likod ng investigasyon sa war on drugs. Kabilang na ang aligasyon na may conflict of interest ang utos ng pagsisiyasat. Kinwestiyon din ni Vice President Duterte kung bakit patuloy na isinusulong ng International Criminal Court ang kaso sa kabila ng edad at kondisyon ng kanyang ama. Anya, 81 taong gulang na ang dating Pangulo at nakakaranas na ng iba't ibang karamdaman, ngunit nagpapatuloy pa rin ang paglilitis laban dito. Sinabi rin ng Pangalawang Pangulo na maaaring maging halimbawa ang kaso ni Duterte sa paghusga ng ibang mga bansa sa reputasyon, interes at kredibilidad ng International Criminal Court sa hinaharap na panahon. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Nakikita na ngayon ng buong mundo kung anong klaseng organisasyon ang ICC at napakita natin through the case of former President Rodrigo Duterte kung anong klaseng institusyon ang ICC. Kahapon doon sa rally, maliwanag na ipakita natin kung sino yung complainant, it's all about politics. Kung sino yung nag-kidnap sa kanya, ang gobyerno ng Pilipinas, it's all about local politics. Pinakita natin yung subject ng crimes against humanity kuno, which is a drug war program of the government of the Philippines. And napakita natin yung tao na nag-utos ng investigasyon ay merong conflict of interest. So, pero nakikita natin na pinanghahawakan pa rin nila yung kaso ni President Duterte. Nakakulong pa rin yung 81 years old dyan. Hirap sa paglalakad. Maraming nararamdaman sa kanyang katawan at hindi nila binibigyan ng release. So, on that note,
magagawa siya, maipapakita siya na example ng iba't ibang bansa kung ano ang reputasyon at ano ang interes at agenda ng ICC. Bahagi ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte, samantala inihayag din ng Pangalawang Pangulo na inatasan na niya ang legal team ng kanyang ama na humingi ng impormasyon sa mga otoridad tungkol sa sanhi ng skin irritation na kamakailan nitong naranasan matapos ang umano'y pagsasabi ng dating Pangulo na hindi niya alam kung paano nito siya nagkaroon ng nasabing problema sa kanyang balat. Sa bahagi itong Makabombo Nation, kuha muna tayo ng iba pang balita. Tinutukan ng ating news team, impeachment court, hinikayat na aksyonan ang issue nitong umano'y spliced video ni Senator Pia Cayetano ayon yan sa isang private prosecutor ng House Prosecution Panel. Ma-report si Bombo Isa Cotonera. Naniniwala si House Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan na isang unfortunate o hindi nararapat na pangyayari ang pagbabahagi ni Senator Judge Pia Cayetano ng umano'y spliced video na tampok ang House Prosecution Panel member na si Representative Chel Jokno. Anya, dapat itong bigyang pansin ng impeachment court at ng publiko. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Ligutan na malinaw manong inedit o spliced ang naturang video. Iginit niyang hindi nararapat para sa isang nakaupong senator judge na magbahagi ng ganitong uri ng video sa sariling social media account. Dagdag pa niya, hindi ito dapat maulit o maging halimbawa sa iba. Matatandaan ang halos 1 minutong video ay may caption na nagpapahiwatig na ang kahilingan ng House Prosecution na maiharap sa korte ang tax at bank records ni Vice President Sara Duterte ay isa lamang umanong fishing expedition. Kasama sa video ang bahagi ng palitan ni na Representative Jokno at Senator Alan Peter Cayetano. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni House Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan. Unfortunate yung incident na iyan. Yung video, spliced, may commentary, may tumatawa, may caption na taliwas sa naging actual statement ni Prosecutor Jokno coming from a sitting senator judge. That is an unfortunate incident. Isang bagay na dapat tutukan ng impeachment court, isang bagay na dapat maintindihan ng publiko, hindi po dapat ginagawa ng isang, with all due respect, Senator Judge, yung pag-post ng isang spliced video, may tumatawa sa background, may caption. Judges are supposed to be neutral. Unfortunate, hindi dapat ulitin, hindi dapat pagparisan ng kahit sino man. Ayon pa kay Ligutan, posibleng magkaroon ng epekto ang naturang insidente sa nagpapatuloy na impeachment trial, lalo na dahil isang senator judge ang sangkot. Sinabi niya kung ipinakita lamang ang buong video ay wala sa ng issue, ngunit ang paglalagay umano ng edit at caption ay nagbigay ng ibang konteksto. Dahil dito, naniniwala siyang nararapat itong suriin ng impeachment court. Sa kabila nito, tiniyak ni Ligutan na hindi panghihinaan ng loob ang House Prosecution Panel. Anya, magpapatuloy sila sa kanilang tungkulin sa kabila ng mga pangyayaring maaaring magdulot ng pagdududa sa pagiging patas ng proseso. Muli, ang tinig ni Attorney Amando Ligutan, ang private prosecutor ng House Prosecution Panel. May effect yan kasi nga galing mismo sa isang senator judge. Buti sana kung ipinakita lang yung video, hindi It is spliced, may tumatawa sa background to ridicule yung tao, si Kong Jokno, tsaka may caption may caption. That's why I think dapat yung prosecutor, with all due respect po, sa ating impeachment court, dapat nilang bigyang pansin yung naging Facebook post ng isang senator judge, sitting senator judge ng ongoing impeachment trial. We cannot afford na paghinaan ng loob kasi alam namin mabigat yung trabaho ng prosecution. It affected us as the prosecution, pero hindi kami napaghihinaan ng loob because of that. We will fight this battle till the end. Matatandaang naghain din ngayong linggo ang isang grupo ng women's rights advocates, student leaders at civil society organizations ng reklamo sa Senate Ethics Committee laban kay Senator Pia Cayetano. Kaugnay nga ng umano'y pag-post ito ng splice at misleading na video ng kanyang palitan
ng palitan ng statement ni Representative Chel Jokno at ng kanyang kapatid. Sa liham na isinumite noong Merkules, siniling ng mga nagreklamo sa komite na imbestigahan ang umano'y sinadyang pagpapakalat ni Cayetano ng inedit na video. Ayon sa kanila, ang sinadyang pag-edit ng opisyal na impeachment proceedings upang umano'y mailigaw ang publiko ay hindi lamang usaping politikal, kundi isang seryoso ethical issue na maaaring makaapekto sa integridad ng Senado bilang impeachment court. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Muling nagpakitang gilas ang Pinay tennis sensation na si Alex Yala matapos na talunin ang world's number 10 na si Elena Svitolina sa quarterfinals ng DC Open. Sa naging laban na ginanap sa Washington DC, nanaig si Yala sa pamamagitan ng straight set 6-3, 6-4 upang makapasok sa semifinals ng prestihiyosong torneo. Sa unang set mga kabombo ay nagpalitan ng puntos ang dalawang manlalaro bago nakuha ni Yala ang 4-2 na abanse at tuluyan hong isinara ang set. Sa ikalawang set naman ay mabilis na lumamang itong si Svitolina ng 2-0 ngunit nakabawi si Yala at nakapagtala ng 3 sunod na panalo para naman makuha ang 4-3 na kalamangan. Bagamat nakapantay pa ang Ukrainians sa 4-all ay nanatiling kalmado ang Filipina at tinapos ang laban sa huling 2 game. Ang panalo mga kabombo ay nagpapatunay ng lalo pang paghusay nitong si Yala matapos ang una niyang pabagsakin itong si Svitolina sa Berlin Open noong puyang buwan ng Hunyo. Sa semifinals ay makakarap naman nito si dating world's number 1 Naomi Osaka na tinalo itong si Elizabeth Concreto at ang tagumpay mga kabombo na ito ay isa na naman ho na mahalagang hakbang para sa batang Pinay at sa kanyang pag-angat sa world tennis level at umani naman ito ng patuloy na mga paghanga ng iba't ibang fans sa iba't ibang dako ng daigdig. Samantala sa mga dagdag nating balita, bigo namang umusad ang Team Philippines sa finals ng Mobile Legend Bang Bang at yan ay sa Mid-Season Cup 2026. Nalaglag kasi ang itong Team Falcons ng Pilipinas sa semifinals ng naturang labanan matapos na talunin ng Yangon Galacticos ng Myanmar sa score na 2-3. Sa naging laban ng dalawang bansa ay unang nakuha ng Yangon ang unang 2 game. Ngunit tuluyan ding bumangon ang Team Philippines at kinalaunan ay bumawi sa Game 3 at Game 4. Pagpasok ng Game 5, isang crucial clash ang naganap sa 18-minute mark kung saan 4 na miyembro ng team ng Falcons ng Pilipinas ang nawala. Kaya't tuluyan hong nanaig ang Myanmar national team. Dahil naman sa panalo ay aabansin na ang Yangon sa finals habang maglalaro pa ang Team Falcons para naman sa 2nd pwesto. Dito mga kabombo ay makakarap ng Philippine team ang matatalo sa pagitan ng Indonesia at ng Team Spirit na tinamang aantabayanan. Balik naman tayo sa mga balita dito sa ating bansa. Mariing kinundin na ng mga labor group ang temporary restraining order ng Pasig Regional Trial Court na nagpahinto sa implementasyon ng 85 pesos minimum wage hike sa Metro Manila at iniit na nilalabag nito ang labor code at ipinagkakait sa mga manggagawa ang matagal nang hinihintay na dagdag sahod. Ayon kay Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando, ipinakikita na ang temporary restraining order na historic ang wage hike ngunit sa maling dahilan ay dahil agad itong naharang. Anya malinaw sa Article 126 ng Labor Code
na walang korte ang maaaring maglabag at maglabas ng temporary restraining order laban sa mga proceedings ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board at sa Article 1, 2, 3. Ang mga apela sa wage order ay dapat idaan sa National Wages and Productivity Commission at hindi sa regular na hukuman. May mensahe rin itong si Representative San Fernando kay Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino na kanyang pinuna dahil sa umunoy mabilis na pagsunod sa temporary restraining order sa halip na ipaglaban ang karapatan ng mga manggagawa. Anya kapag para sa negosyo ay mabilis ang aksyon ng pamahalaan, ngunit kapag para naman sa kapakanan ng manggagawa ay marami pang pag-aaral at mga dahilan. Oh, Secretary Tolentino, tapos sasabihin mo nalulungkot ka. Sasabihin mo hindi ka nalulungkot, nalulungkot ka, nasasaktan ka. Hindi namin kailangan ng drama mo, Secretary Tolentino. You are the Secretary of Labor. Pero ikaw ang numero 1 na nagva-violate ng kung ano nakasulat sa batas. Kaka-implement lang, biglang isususpinde. So, bakit kapag pagsususpinde ng sahod ng mga manggagawa, nagkukumahog kayo? Bakit kapag usapin ng ikagiginhawa ng mga manggagawa, nagkukumahog kayo? Tapos, kapag mga manggagawa ang humihingi ng dagdag na suporta, pag-aaralan ninyo, tatameme kayo, tetenggahin ninyo. Secretary Tolentino, instead of upholding what is written on the labor code, kayo pa po ang nangungunang nagbabiolate niyan. Secretary of Labor pa po kayo, nakakahiya kayo. Hindi kayo tol ng mga manggagawa. Pinagmalaki mo, historic, pinakamataas na wage increase sa NCR, tapos bigla niyong babawiin. Kasabihin, nire-respeto ko ano yung sabi ng korte. Secretary, hindi mo binabasa kung ano yung nakasulat sa batas, RA 6727, meron sa labor code din. Representative Eli San Fernando, samantala sinabi naman ng Trade Union Congress of the Philippines na ang temporary restraining order ay magpapalawig lamang sa paghintay ng mga manggagawa sa dagdag sahod sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain, pamasahe, kuryente, pabahay at iba pang pangunahing bilihin. Narito pakinggan natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Carlos Miguel Oñate, ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines. Labor Secretary Francis Tolentino na buong lakas ng loob ipinagyabang yung historic na 85 pesos wage increase. Dapat yung pareho rin po o mas matinding lakas ng loob ang kinakailangan para po ipagyabang hanggang dulo, ipaglaban yung karapatan ng ating mga kababayan doon sa tinatawag ng historic wage increase. No? Huwag po nating paasahin yung ating mga kababayan. Ito po ay usapin ng karapatan, ito po ay usapin ng katwiran. No? Sa kauna-unahang beses sa ating kasaysayan, yung ating minimum wage sa NCR mula 695 naging 755 at bigla-biglang bumalik sa 695. Never po nangyari yon. Kung kaya't kailangan pong tindigan talaga ito ni Secretary Tolentino. Kung hindi, ay paulit-ulit na lang mabubudol yung ating mga manggagawa kay Sectol. Iginiit din ng grupo na ang petisyon ng dalawang construction firms ay hindi lamang tumututol sa wage order kundi tinatangkang pahinain ang mismong wage setting system sa ilalim ng Republic Act No. 6727 o itong Wage Rationalization Act tapos mabigo ang mga employer sa proseso ng wage board. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pong pagpapatuloy ng Bombo Network News, dadako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Western Visayas, lalaki sa Iloilo City arestado matapos na ibenta umano sa internet ang video ng kanyang pakikipagtalik sa mga biktima na minor de edad. Pakigabayan ang inyong pong mga anak sa susunod nating balita na maselan ang tema, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Narito ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Nauwi sa kulungan ng isang 29 anyos na lalaki sa Iloilo City matapos umanong magbenta sa internet ng mga video ng kanyang pakikipagtalik sa mga menor de edad na babae. Ang naarestong suspect na kinilala sa alias na Ed ay sinampahan ng kasong paglabag sa anti-online sexual abuse or exploitation of children at anti-child sexual abuse or exploitation of materials. Sa panayam ng Bombo Radio, kay Police Colonel Richard Habawel, hepe ng Regional Anti-Cybercrime Unit o RACU 6, sinabi nito na lumabas sa kanilang investigasyon na pumupunta ang suspect sa mga inuman upang maghanap ng mga menor de edad na babae na hinihikayat niyang makipagtalik kapalit ng pera.
Dinadala umano ng sospek ang mga biktima sa kanyang tinutuluyang boarding house at humihingi ng pahintulot na makuna ng video ang kanilang pakikipagtalik. Ngunit ayon sa mga otoridad, hindi alam ng mga menor de edad na ang mga video ay in-upload at ibinenta ng sospek sa isang online adult website. Dagdag pa ni Habawel, palipat-lipat ng boarding house ang sospek kada 2 buwan, kaya naging mailap ito sa mga otoridad bago tuluyang naaresto. Binigyang diin din ni Habawel na kahit pa may pahintulot ng mga biktima ang pagkuha ng video, nananatili itong iligal dahil mga menor de edad ang mga sangkot. Bale, yung isa po, basis namin ng paghuli sa kanya, isa. Pero there are other videos na nakita sa device niya which may be also evidence sa possible other victims. So ngayon, ang basis ng filing, yung paghuli namin sa kanya, yung nag-complain ngayong week, we are reaching out, baka meron pang ibang naging victim yung tao na ito. Open pa ang aming tanggapan para mag-file sila ng complaint. Si Police Colonel Richard Habawel, ang Chief ng Regional Anti-Cybercrime Unit, Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ito namang ethics complaint laban kay Senator Pia Cayetano malabo umanong magtagumpay ayon yan sa isang legal expert. May nakapanayam ang Bombo Radio Rojas. Malabong magtagumpay ang ethics complaint na isinampa laban kay Senator Pia Cayetano kaugnay ng umano'y pagpapakalat ng isang spliced video sa social media habang nagsisilbi bilang Senator Judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Joner Pueblo, legal expert, sinabi nito na maliit ang posibilidad na papanigan ng Senate Ethics Committee ang reklamong inihain ng ilang women's rights advocates, academics at feminists laban sa senadora. Ayon kay Pueblo, nakikita niya ang malamang na resolba ang mga isinampang reklamo pabor kay Cayetano dahil sa umiiral na proseso at tradisyon sa Senado. Anya, kung talagang nais ng mga complainant na magkaroon ng legal na pananagutan ang senadora, mas nararapat na pag-aralan ang pagsampa ng kasong kriminal tulad ng cyber libel, bagamat kailangan pa ring isaalang-alang ang parliamentary immunity ng senadora habang nasa sesyon ang Kongreso at iba pang legal na hadlang. Dagdag pa niya, ang pinakamabigat na kaparusahan na maaaring ipataw ng Senate Ethics Committee ay ang expulsion ng isang miyembro. Subalit hindi niya nakikitang mangyayari ito, lalo na kung ang reklamo ay sinampa ng mga individual na hindi naman kasapi ng Senado. Nauna nang naghain ng ethics complaint ang ilang women's rights advocates, academics at feminists matapos umanong mag-post si Cayetano ng isang social media video na sinasabing inedit o spliced at may kaugnayan sa naging pahayag ni Akbayan Party List Representative Jel Diokno sa nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Then of all likelihood it will be resolved in her favor. It will come as a surprise assuming the ethics committee will rule against. Of course, they can file a criminal case also against Senator Pia Cayetano for cyber libel, no? Mm-hmm. But again, they have to consider if it's in session and if it's below 6 years, then of all likelihood, it will not prosper. Mula dito sa impilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong usapin ng Paxilica ay may malaking panlilin lang daw ayon sa isang grupo ng mga kabataan. Alamin natin kung ano yon. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Isang malaking panluloko para sa sambayan ng Pilipino ang Paxilica AI Hub na pag-aari ng US at nakabase sa Luzon. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Ryan Jacob Cerquinia, National Spokesperson ng Kabataan para sa Tribong Pilipino, hindi magdadala ng tunay na benepisyo sa mga ordinaryong mamamayan ang nasabing hub. Bukod pa rito, naniniwala si Cerquinia na sa pagpapaalis sa mga katutubong ETA mula sa kanilang mga lupaing ninuno, magsisilbi ring pasilidad bilang sentro ng produksyon ng militar na malalagay ang Pilipinas sa panganib ng digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at China. Para po sa amin, budol talaga tong Paxilica, Hindi talaga makikinabang ang sambayan ng Pilipino rito. Unang-una pa lang, sa lupain na nabanggit nga kanina,
no? Katutubong lupain ito ng mga Aita, no? At dahil sa proyektong ito, mapapalaya sila sa kanilang lupa na nagsisilbing buhay, hanap buhay nila, no? At kanilang identidad. Tapos, ang implikasyon pa nito, no, ay malalapit tayo sa gera ng US, no? Lalo na at mayroon siyang girian ngayon sa China, no? Dahil itong Pax Silica, hindi lang naman siya AI infrastructure. Ito ay isa ring military production hub. So yung mga minerales na manggagaling sa ating lupain, gagawin siyang mga kagamitang pandigma mismo sa ating lupain, no? Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo and Caleste. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Para manatiling updated sa mga kaganapan sa mandako ng ating bansa o kahit sa ibayong dagat, maaari hong tunghayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Luzon Region, masusubaybayan ang mga palatuntunan natin sa pamamagitan ng ating mga himpila ng Bombo Radio at Star FM. Unahin natin dyan sa probinsya ng Isabela. Nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nasa bahagi ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa area ng City of Pines, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Kung dadako naman sa Bicol Region, partikular ho dyan sa probinsya ng Albay, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, narito naman ang 102.7 Star FM Manila. Sa ating mga listeners and viewers naman sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Narin rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern Luzon naman, narin ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos sa mga Kabombots Star Nation, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, check naton ang report kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Napunan sang kasyasadya sa Leganes Public Market sa ginhiwat sini iyang 4th weekly palengke draw. Sa aton sini nga mga kabombo na saksihan kagaina, sa aton sini nga mga kasimanwa sa mga kultura naton, mga kabombo naton nga nagpasakop dito iya sa aton sini nga palengke draw sa mga pahampang naton. Ara gali ang napunaan man sang nagkalinain sini ang talento ang mga pumuluyo sa banwa iya sang Leganes. Pasalamat gid kita sa local government unit sa Leganes sa mga biyan. Hilabi na gid sa kay Mayor Junjun Haen sa paghatag sa kay gayonan na makahiwat kami dira sa aton sini nga palengke draw. Sa aton sini nga mga kabombo ti kampyon ang tingog sang mga Leganes non kag ila sini nga mga estipping sa paindis-indis ang saot. Sa aton sini mga kasimanwa anyway, istoryahan tana kag kilalahon naton ang mga tagdaog sa aton sini ang palengke draw kag subong man ng mga winners naton sa studio draw. Una kita nay kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please come in. Sa mga kabombotan nagpauli nga may dako nga yuhom, no? Sa ila sini tagsa ka mga nawong ang aton sini nga mga nagpartisipar, no? Sa gipatigayon naton sini karon nga swerte sa palengke 2026 ang Bombo Radio kag sang Star FM sa may banwa sang Leganes, no? Subong gilamang sini karon nga adlaw kung sa dinti magluwas to kay na sa mga vendors, no? Damo man sa mga naghalin pa, no? Sa makbarangayan makon mo ginhungod gid nila Bombo Champ, no, nga magkadto agud nga makaambit man, no, sa papromo sang Bombo Radio halin sa nagkalinain sini nga barangay sa may banwa karon sang Leganes Iloilo, no, sa aton sini nga makbombo. So ginuyatan na naton diri ang mga mapalaron, no, nga nagdaog pulo tanan ha ka mga winners naton ang nakabaton sini sang 1,000 pesos sini nga cash, no, sa aton sini nga palengke raffle draw kag subong man sini sa 500 pesos sini nga worth sang gift pack, no, nagkipan sini karon sa isa ka balde sang Urukan ang sa box sang MX3 nga may ara sang pulo ka sachet kag sang tatlo ka lata sang holiday beef loaf. Aribla, no, ang mga mapalaron, no, pulo tanan ka mga winners naton sa ginpatigayon sini nga raffle draw, no, sa may Leganes public market. Una si Ma'am Malinda Regilacion, 61 years old, sang barangay Takas Haro, Iloilo City. Nagamit ni siya sang San Miguel Pilsen bilang iya sining proof of purchase. Ikaduwa si Analisa Sumbero, 74 anyos ang bumunta tadla Haro, Iloilo City. Nagamit sang efficient oil nga iya sining proof of purchase, no. Ang ikatatlo si Rosita Ferrer, 63 years old, sang Monica Blumentritt. Nagamit man sang San Miguel Pilsen nga sining entry. Ang ikapat si Maria Corazon Bialen, sa 73 years old, sang Paho Napnod, Leganes Iloilo. Nagagamit sang R Florete coupon bilang iya sining proof of purchase. Ikalima si Elmer Hoplo, 60 years old, sang poblasyon Leganes. Nagamit sang San Miguel Pilsen bilang iya sining proof of purchase. Ikaanom, amo si Kathleen Alpanito, 38 anyos, sang barangay Ginubatan, Leganes, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase sining R Florete coupon. Ang ikapito si Ma'am Elcir Diloso, 43 anyos, sang Sitio Pangpang, Ginubatan, Banwa sa Leganes. Nagamit sang Sarsaya oyster sauce. Bombo Champ. Ang ikawalo si Candelaria Tolentino, 50 anyos ang pangidaron,
sang Kamaligharo, Iloilo City, nagamit sang Arflorete coupon. Ang ikasyam, si Francisca Papna, 59 anyos, sang barangay Igang, Pototan, Iloilo, nagamit ni siya sang efficacent oil. Namo na siya kinanambal niya nga kada antes magtulog, pamanyos gid sa efficacent, hindi do mamuo kuno tulog niya. Kag ang ikapulo naton amo si Helen Nolasco, 59 anyos ang pangidaron sang Deca Homes, Leganes, Iloilo, nagamit sang Arflorete coupon. Bilang iya sining proof of purchase. Sa pahayag sining mga mapalaron sining dagdag o ginakabig nila nga dako sining bulig no sa matag adlaw sining kinahanglanon kapin pati ang iban sining kina nagapamroblema gid kuno sang ila sining gastuhon sa sulod sang balay, so at least makapisapin-sapin no kag bangod nga ti ara kita sa Leganes Market ang iban after nila nga na-interview kay na sa tapos daog naghapit na lang sila dugang pamakal sang kinahanglanon sa sulod sang ila sinikaron nga puloy-an. Bumutsam ato gani kay naghambal nga kun pwede pa lang sunod bulan balik naman tada. Galing ti damo man sa mga obligasyon higaan taman tsansa ang iban sining mga kabanwanan, ang iban sini iya nga mga merkado naton nga maka experience man sila sa suwerte sa palengke Bombo Jomar. Amo gani no ti sa 42 banwanan daan no sa probinsya sa Iloilo. Bombo Champ no mo nang isa sa mga gina-target man no at least nga magpambit man sang dugang nga kalipayan. So magluwas niyo sa aton sining pulo ka mga mapalaron nga nagdaog sa aton sining palengke raffle draw. Damo man ang nalingaw no sa aton sining patigayon sining paghatag no sang kalingawan no may mga ginpatikayon sining parlor games no lakip sini ang video key challenge, ang Gardenia challenge araman, ang Sarsaya challenge kag ang Budots dance challenge no sa aton sining mga kabombo. Ang sa video key challenge ang winner naton si Crisel Joy Ardales no sang barangay Nabitasan, banwasang Leganes Iloilo no. Bombo Champ ang isa sa mga napalaro ko na isa sa mga winner sa ginpatigayon sini karon nga palengke draw no kag subong man sa aton sining parlor games sa video key challenge sa aton sining mga kabombo. So sa mga kay nga do nakamiss abi no nga duay maabtan ang performance sang winner naton. Bombo Champ kay kidamo do mga 15 siguro sila kina nagkalanta sa may Leganes kaysa nagligad sining adlaw iban sining gani gahulat-hulat na nga mag-abot tada no do may gina-target na bla kag gina-preparahan na ang ining nasambit sining karon nga hampang especially sa video key challenge naton kung paano sining nga maka paambit man no so lido na budlayan kinato si si Bombo Saire do mo siyang nag-judge kay namo. Bombo Champ tinunod layan sa kung sino ang i-declare nga winner kado halos tanan dumayo maganta no mga edad may mga 40 anyos to ginikina mga 60 50 years old no ang masami sini nga nag-participate sa aton sini nga video key challenge. Tiari bla pabati tang performance ni Crisel Joy Ardales sang Nabitasan Leganes Iloilo tinagadaog ni siya sang 500 pesos bilang iya sining premyo Bombo Champ. Ang title kakantayan ni kunin mo ng lahat sa akin na grabe basi ko do may ginahugot sa bla sa aton sining mga kabombo. Ari bla babatit ang lang may ginapatuhuyan siya naman. Kay do kang iya sining kuno nga ginabasihan do kun siya din ang masweto katingog yabla. Do dra siya gabasi man. Pero sila nga bisa mensahe sa ambahanon do may ginapatuhuyan sa Bombo Jomar. Duway man kuno do mo man ang niya. Pero damo kina nakarelate pating mga upod ta kina do nakarelate man sa kanta. Ti ang lyrics sini nga daan kunin mo ng lahat sa akin, wag lang ang aking mahal. Pero may agawon nga tawo do musta bla hindi lang basta-basta nga tawo do may maagaw sa imo sini nga ginahigugma do musta amo nang pero ka kina-observation kapag kanta ni Ma'am Crisel duga tololayes Bombo Siren si Bombo Siren naman ang nagatulala do tulala siya butla kun do butla kun do na psycho yabla sine lain naman ay ang ambano na iya may lain naman ang ambano ni Bombo Jomar
Inang tulala sa isang tabi. Wa mo naman na tani nga. At di mapakali. Mga mga Reds Verano, no? Oo. Ano gani nga kanta ni Reds Verano ang paborito mo, Jomar? Ang ano ganyan na do Remember Me bla mo, no? Oh, sample be? Amo na Remember Me kay do nalipatan ko. Amo gani nga Remember Me kay hindi mo malipatan. Sample be, Jobs? Ano gani na tuno ya? Remember Me. Nalipatan na lyrics ang Remember Me. Dala instrumental dala instrumental. May lyrics na may instrumental pa. Gusto? Ari blang porsyon no sang besang performance to Ma'am Crisel, kati sa bakol mo sa 15 ya bumbotsam do siya ginang pangibabaw subot silingon di basta-basta. No, ang yasning tingog ngati sa mga kasumpong mo da mayo man pero ikaw gidyang nagpangibabaw niyo si Crisel Joy Ardales sa isining winning performance. Kampiyon gid man ang tingog Bumbo Jomar? Si Ma'am Crisel Joy Ardales, bumbotsam. Tamo to gani ang bagay na sa mga tao tos plibot ang basta kun sa kanta kuno di lang man bot silingon patunog-tunog mo. Tido dala na dang with feelings no? Do ginabatsyag mo gid kita mo do mahibi man siya. Sino man bitawo nga kun kwaon da pinalangga mo, hindi ka maglalain, iban gani panginmatsyanda pa mo. Amo to blang balbla nila informasyon to blas pabiya to ginagawa-agaw to ginaistorya to nang imon di ko nagteleruhay to sila. Tiyan mo na ang kunang pinalangga na sa kabuhing na istoryahan. Pero sa sining apart do medyo kung sa aton pabla love song sa mga kabumbota tigin meto man may joy man nag dance man to kay na ang mga kabumbo naton bumbotsam palins polo naghimo 5 naghimo 2 timo mo ginapili kung sino ang pinakamayo saot mo may kumbaga may knockout round gali mo Jomar may knockout round sa polo amat nubo hasta nga naghimo nga 2 bumbotsam subot silingon ang duha ado fight ang performance in terms sa paghulag abi kag kun paano nga makaganya sa tawo amo ning amo ni ang budot challenge nato dance challenge bla abot samti ari bla pakita tas mga bumbutang ado na late kay nabi ka palantaw kun way kaabot ang budots performance dance challenge di mga 3 minutes ni pero medium lawig-lawig ang lang guro ang part lang sang ila sinig performance kung paano nga ang iban kay na gid do hindi na tumagyan kinang pertahan liganes mo ginayo tato nga butangan ng kagamay nga dalay nga makagwa kag sulod bla ang mga nagapanindakit is kadamo sang mga witness sining mga performance ang mga
nag-ulupod no sa aton sini sa palengke draw. Ari bla daw ang last ning performance sa sining dance challenge sa ulihiti ang again koronahan to ang isa ako nang awardan ang nadaog mo ning si Christy Toto de Guzman bambutsam sa dance challenge. Sari yung portion na nga sa ang ila sining performance. Perting balod-balod sang lawas ang duha ka mga nagsaot ng Bujumar. Sino ding nagdaogid? Ang lalaki, si Sir Christy Toto de Guzman. Christy Toto de Guzman. Oh. Abit ka ni kina do abit blang membro ka Jabawakis blang nagtalang dis Liganes. Gani man grabe nga mga papitik kag mga balod-balod sang lawas yaw. Sige na gamit na kun tawag sa pasero bala mo dispatcher ni siya mo. Mo na sagli magtawag ka dispatcher ka pasero. Sige sa pa pay kada kamot mo tanan ng ulag dumaulag ka na. Kampiyon. Bamutsam tingin kalitan nya gidanay timakon mo sa dispatcher ni dako man taning kamo nimo pila pa ni ka pila premium ni nila ni? Ha? Pila premium sang winner ni? Sa winner to sa dance challenge 500. Oh, hamakon mo na? Oh. Na exercise na lawas mo nakapabalhas ka na may 500 ka pa no? Oh. Kaya mo na ang isa sa mga naging successful man naton sa nikaron nga palengke draw sa Banwa sa Liganes Iloilo. Kay gin-acknowledge ta lang ang pag-accommodate man sa ato ni Mayor Haen sa ila sini nga ledohen nga si Sir Dexter and the same time sa ila sini nga mga membro to kina nga nag-facilitate sa nga venue kung paano nga ma-plastar kag matigayon no ang ini nga dako man sini nga kiwatan sa may plaza kung sa may area karon sang Liganes Market subong sa nga Sabado sa nga adlaw bumbot sa mayo kayong tempo subong way man sang no favorable ulan way man sang init do fair weather favorable ang tempo nag-ugyon gid mo Jomar do nag-ugyon gid ang tempo no pero pag halinta do nag-ulan at hindi patapos silang do pinatapos lang guro no ang draw ta mo to nag-ulan bumbot sam do lapta na mabatsagan nato totalithi diri sa may syudad kag palpagiptan sa may probinsya sa Iloilo. All right. So bunang latest no sa gin dulong sa ding update no sa gin patigayon naton sa ding palengke draw sa may Leganes public market. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Standby naman sa kay Bombo Rogelio Bañez Gallarde. Check man nato ng mga mapalaron sining tagdaog sa aton sining studio draw. Sa mga kauturan naton dira iya sa may palengke draw. Congratulations sa mga winners naton ha. Napulo ni sila nagbaton sang 1,000 ka pesos ka cash kag plus 500 pesos ka valor sang gift pack lakipan sang orokan nga balde, isa ka box sa MH3 Coffee nga may napulo ka sa sachet, duha ka pack sang kumiabiyon kag duha ka lata sang holiday beef loaf. Sa aton sini nga mga kabombo, may cash ka na, may grocery goods ka pa. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay check man naton mapalaron sini nga mga winner sa aton sini nga studio draw. Tatlo mga daog sini iya sang 1,000 pesos sa cash
Sa aton sini nga consolation prize, ang aton third prize winner magabaton sang 3,000 pesos nga cash. Second prize winner naton 4,000 pesos nga cash. Kag ang first prize 5,000 pesos nga cash. Sino ay hanang mapalaron sining tagdaog sa aton sini iyang studio draw. Sa mga kabombo naton kung malawagan ka sa studio draw, ang premyo mo ihatag sa Lunes nga adlaw. Sa Lunes nga adlaw i-award ini. Aga pa kamo no sa aton sini nga mga kasimanwa, mga alas 8 sang aga. Apat ara na kamo ari na kamo diri sa istasyon sang Bombo Radio, magdala sang duha ka valid ID nga naka-photocopy ng daan o naka-xerox na. Sa aton sini nga mga kasimanwa. 21 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na driman sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto. Sino ay hanang mga maswerte nga tagdaog sa week number 4 Studio Draw. Bombo Jane, please go ahead. Sa mga kabombo naton, nari na ang resulta sang aton sining week 4 sang studio draw nga ginahiwat diri sa aton sining studio sa swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Atensyon sa aton sining mga kabombo, ang aton sining unang lawagon na dire ang consolation prize winner nga magabaton ini sila sang taga 1,000 ka pesos. Sa aton sining mga kabombo. Ang una diri nga lawagon naton nga tagdaog sa 1,000 ka pesos nga cash, nagaedad 52 anyos. Taga Barangay Alalasan na Lapos sa Iloilo City. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga holiday corned beef or beef loaf sa aton sini nga mga kabombo. Congratulations diri sa kay Armalin Cabanero. Armalin Cabanero sang Barangay Alalasan na Lapos, Iloilo City. Ikaduwa diri nga winner naton nga magabaton sa 1,000 ka pesos nga cash as consolation winner naton, nagaedad 66 anyos. Taga Barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga gardenia. Congratulations sa kay Bobby Quiachon Sr. Bobby Quiachon Sr. sang Barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Ikatatlo diri nga magabaton sang 1,000 ka pesos nga cash. Nagaedad 66 anyos. Taga Barangay Monica City proper. Nagamit sang proof of purchase nga Ara Florete coupon. Congratulations sa kay Enrique Albert Pineda Jr. Enrique Albert Pineda Jr., ikaw ang isa sa mga tagdaog naton as consolation prize winner, 1,000 pesos nga cash. Liwat, lawago naton sa nga mga winner diri as consolation prize winners naton. Congratulations liwat kanday Enrique Albert Pineda Jr. sang Monica City proper. Bobby Quiachon Sr. sang Barangay San Juan, Molo, Iloilo City, kag Armalin Cabanero sang Barangay Alalasan Lapos, Iloilo City. Amo yadto ang aton sini nga mga tagdaog sa consolation winners naton nga magabaton sang 1,000 ka pesos sa aton sini nga mga kabombo. Kag diri na kita kadto sa aton sini nga major prizes. Ang third prize winner magabaton sang 3,000 pesos nga cash. Nagaedad 50 anyos. Taga Barangay Borirao, Lambunaw, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga Syngenta. Congratulations sa kay Jeanette Alabe. Jeanette Alabe sang Barangay Borirao, Lambunaw, Iloilo. Ikaw ang aton sini nga tagdaog as third prize winner,
3,000 pesos. Aton sini nga second prize winner nga magabaton 4,000 pesos nga cash, nagaedad 69 anyos. Taga Barangay Kadabdab, Tubungan, Iloilo. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga pure gold receipt o resibo sang pure gold iya sini nga gingamit nga proof of purchase. Congratulations sa kay Marcela Benitez. Marcela Benitez sang Barangay Kadabdab, Tubungan, Iloilo. 4,000 pesos nga cash iya sini nga mabaton as second prize winner. Kaga kadto na kita diri sa aton sini nga mga kabombo. Ang mapalaro naton maswerte nga tagdaog sang 5,000 pesos nga cash as first prize winner. Nagaedad 55 anyos, taga Barangay Santa Fe, Orban, Block 10, Lot 15, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga effervescent oil. Congratulations sa kay Dolores Onica or Onicia Bilanio. Dolores Onica Bilanio sang Santa Fe, Orban, Arevalo, Iloilo City. Ikaw ang aton sini nga first prize winner nga magabaton 5,000 pesos nga cash. Kagliwat sa aton sini nga mga kabombo, lawagon naton sini nga mga major winners nga magabaton diri major prizes man. 3,000 pesos sa third prize winner. Liwat, congratulations sa kay Jeanette Alabe sa Barangay Burirao, Lambunaw, Iloilo. Subong man, magabaton 4,000 pesos nga cash. As second prize winner, Marcela Benitez sa nga Barangay Kadabdab, Tubungan, Iloilo. Kagangaton sila nga first prize winner, siya Dolores Onica Bilanio sang Santa Fe, Orban, Block 10, Lot 15, Arevalo, Iloilo City. Magabaton sang 5,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. So bali sa aton sini nga mga winners nga gina-mention naton, dala kamo sa nga inyo sini duha ka valid IDs sa Lunes sini nga adlaw. Dapat tanan kamo las 8 ari na ha sa istasyon sa nga Bombo Radio. Liwat ginapanawagan ning mga winners naton nga ginalawag naton mga pangalan dapat las 8 insigida ari na sa istasyon sa nga Bombo Radio sa pag-claim sa nga inyo sini nga premyo. By the way, nga aton sini nga studio draw, gintambungan ini sa aton sini nga FDA representative, Ma'am Fredzy Angeli Perez. Sa aton sini nga mga kabombo. Back to you, Bombo Cham. Lunes? Lunes. Lunes las 8 sa nga dapat ari na din sila dala ang duha ka valid ID nga naka-photocopy ng daan para nga pagpirma. Bato na yun nila ang ila sini nga mga premyo, Bomboro Jane? Dapat las 8 ay basi las 8 sila mahalin sila sa balay nila. Dapat pag tapak las 8 ari na din sila sa istasyon sa nga Bombo Radio para tingob nga ma-award sa ila. Kag happy sila nga tingob ma-award sa ila. Ila sini nga premyo, Bombo Cham. Alright, thank you so much. Sige, back to you, Bombo Cham. Derwavet, aton sini nga mga winners sa aton sini nga studio draw. Kag sumungman sa swerte sa palengke market draw. Sa mga kabombo naton, congratulations. Ikaw nga nagapamati, subong, nagalantaw sa Facebook Live. Ano pang ginahulat sini mo? Gusto mo man bala ikaw masunod sini magdaog maghulog sa imo sinima entries week number 5 na kita umpisa subong nga hapon. Week number 5 sa aton sini nga mga kasimanwakan. Sa sunod sini nga Sabado magapatigayon kita sa aton sini nga market draw kundi ni nga merkado publiko inyo bantayan. Pag balik na to na banwa, istoryanta si Vice President Sara Duterte, gintuunan niya naman kakanyon niya ang Philippine journalism
No, kag ginpanggid sa international journalism kuno nga duay gidyagan niya kalabot sa standards ang mga journalist kuno diri sa pungsod Pilipinas didto sa iban sining nasyon. Di kay nag-ugat ining nasambitan nga remarks sang Vice Presidente matapos nga ti ginapang splice kuno ang iya sining mga statement agud nga lain ang magwa. Madam Vice President, ma'am, do hindi man na iaulobrahon sang mainstream media. Do ulobrahon man na sang inyo sining mga supporters, just like Senator Pia Cayetano. Di ba? But anyway, istoryanta na karon na balikan tayo na matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 26 to August 1, 2026. Excited sila nga makaupod kamo sa sininga weekend to sing many of your favorite rock songs from the past and more. Sa concert at The Plaza presents The Binhi Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 2, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niyang hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mga nanay kag tatay, markahin na ang August 10 to 28, 2026. Protektahi ang aton mga kabataan batok sa tipdas kag pakayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang aton mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinurigay, magparigon sa proteksyon sa aton komunidad. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug ilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina,
magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas, magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom. 40 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ginpakamalaot karon ni Vice President Sara Duterte ang sitwasyon sa Philippine journalism. Nga suno sa iya, wala nakalabot sa international standard. Ginakusaran diri sang Vice President ang local media nga suno pa sa Vice Presidente ginauna kuno ang kita kaysa unahon ang responsable sini iya nga pagbalita. Ginpayag ini sang Vice Presidente sa natabo kadungan man sang iya sini nga pagbisita sa iya sini nga May dito sa The Hague sa the Netherlands nga napriso subong bangod sa kaso sining crimes against humanity. So kay Vice President Sara, Vice President Inday, may mga tion kuno nga ginapagwa ang iya payag sa wala sa husto nga konteksto agud malaragway kag mapakita siya kag ang iya pamilya nga negatibo nga pamagi. Dungan pa sang Vice Presidente mas mataas kunong kalidad sang balita sa international media ilabi na sa ila pamaagi sa pagtalakay kag pagpili sa mga importante sini nga isyu. Ginasiling man sini nga dako ginang bulig sa social media agod makita sa publiko nagkalain-lain nga pananawan kag ang aktual nga nagakatabo. Kabalakan man sa Vice Presidente no ang nagabag-o nga karakter sa mga pila ka mga Pilipino nga mas ginahatagan sang bili ang kwarta kaysa positibo nga prinsipyo. Ginagdasang Vice Presidente no ang publiko nga padayon sa tagaan sang importansya ang bayanihan, disiplina, pagkamaisog kag ang integridad. Kag labi kag labaw sa tanan ang madalom sini nga paghangop. No? Ang madalom sini nga pag-intindi. Amo pag ginigurong ginpanawagan mo Vice President Sara Duterte ma'am, mas maayo. No? And when you say media, please qualify Madam Vice President kung anong kaklase media na. Kay may araya media nga nagapamidya-midya lang. Kag never inaiya ginahimo sang mga yara sa mainstream media. Sa aton sini nga mga kabombo, just like particularly sa Bombo Radio. No? Ang inaiya nga pag-supply sang mga statement sa nimo whenever nga may interview ikaw, dito ka malang gani ga pina-interview iya sa may the Netherlands. Diba? Kasan o ka nagpa-interview diri sa pungsod Pilipinas? There was a time nga nagkanto ikaw sa Senado, nagbuhi ka man lang to ka statement mo, hambal mo no further questions. Sa aton sinikaron niya makabumbo tapos ibasol niya sa media. Although nga hindi man why man ging qualify abi mo galing kay Philippine journalism but silingon ti sa pangkabilugan. And when you say about Philippine journalism, tuman niya kalayo sa vlogging. Tuman niya kalayo sa mga tao, no? Nga kabalo lang niya mag situationer report, abi nila media na sila dayon. Nandito po tayo ngayon sa tapat ng gusali ng Senado kung saan maraming tao dito no ang nagsisigawan at sinisigaw yung hustisya para kay former President Rodrigo Duterte. Media na kuno tayo na. May dala lang nga tripod, may dala lang nga selfie stick, nakabaka lang sa online sang gagmay nga mikropono, kag nagulo interview, media na kuno dayon. Pinangsikaran ta kamukron. Sila to yan. Sa ato sinikaron niya mga kasimanwa. Mind you, Madam Vice President, sa mainstream media, particularly diri sa Bombo Radio, no? May ginasandigan kami nga ginatawag nga kapisanan mga broadcaster or KBP code.
No? Amo ni siya ang primary set of professional and ethical standards nga nag-govern sa radio and television stations diri sa pungsod Pilipinas. Basi way ka pa ni kasalapo just like Sampak Silika, Madam Vice President. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ini nga framework now naga-enforce ini sang self-regulation agod nga mapasiguro nga ang broadcast media naga-serve sa public interest with fairness, accuracy, and accountability. Ha? Sa aton sini nga mga kabumbo. Nga sa tanan sini nga pagdala sang mga balita kag impormasyon, no? Yara sa gyapon, no? Kita nagasanto or igo gid eksakto specific gid no sa ginatawag sini nga fairness and objectivity. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang mga reports naton factual, unbiased, kag completely unfair or fair rather. Why kita yan naga-deliver sa balita based on our own opinion? Kaya hindi na nayakaroon niya balita. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Amo na gani nga ti sa tagsa naton ka komentaryo dire. Ang aton sini nga ginapasulabi kag ang pinakatuktok sa aton sini nga talaksan when it comes sa public interest ang pumuluyo gid. Nga masami ginakapital, no? Sang mga traditional politician sa aton sini nga mga kasimanwa. Here comes the social media. No? Nga bisan din lang pwede na ang iban siniti self-proclaim journalist na sila sa aton sini nga mga kabumbo. Why Manila ya ginabalikid ang ginagyan sa mga matutuod sini nga nagatrabaho sa media, blood, sweat, and tears, sleepless nights, no? Mas madamo ang tion nimo sa imo sining trabaho sang sa tsimpo nimo sa imo sining pamilya. Sa aton sining mga kulturan. Tapos kay kumo hindi pabor. No? Hindi pabor iya sa partikular nga kung sino man dira nga tawo. Ti mambalas na yun, bayad ni balayran, ginbayaran ni siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Of which nga ti tama gidya katiko kaga mga kasubong sini, no? Sa aton sini mga kulturan, mentalidad ini sa mga buki. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa. So, ano abi kay ang nahibaluan malang yan naton nga naga-turse sa mga facts, naga-turse sa bisan video gani gina-edit pa. Tiyang pinaka-latest, no less than Senator Judge, no? Nga nakabato na gani isang complaint sa Ethics Committee sa pag-splice, sa pag-edit so that mamislead ang information. So that nga ang guwa niya sini sala sa aton sini nga mga kabumbo. Last time nga nahibaluan ta daw inline man si Senator Pia Cayetano sa mga Duterte sa aton sini nga mga kasimanwa, hindi ba? Sino karon ang nagapalapta sang sala sini nga balita? Sino ang masami nga nagapangtursi sa mga video para nga pagwaon nga ang kaayuhan lang sang iban siniyang tawo or specifically abi sa bahin sa mga Duterte lang?
Kagang iba niya nga tao, makasasala na kag dapat tagbong sa impyerno. Oh. Ang latest no, araman sa hanay nyo. Oh. Kung ang imo sini mga ginpanghambal, nagbutang karon sa imo iya sa alang-alang, just like nga nag-hire ka na iya sa nga mapatay sa presidente, first lady, kag sa pakaisa sa nga presidente, sa lablay na ka media. Ang latest nga pahayag sa aton sini nga presidente, grabe naging kuno diri ang estado sa nga kriminalidad sa pungsod Pilipinas. Nga kung asawa ka, urbana ka, either way, kag kung nabalaan mo nga nagapangiridor, nagapangirida ang bana or asawa mo, pwede ka ka-hire sang killer kag habayran mo 5,000 pesos kag ipapatay ang bana mo or asawa mo. Oh. Tigin torsi pablay na sa media ina. Oh. Gabalasa guro hita ya Madam President sang palibog sa nga splice sang imo siniya nga statement kon amo nang balasihan tay nga ginatorse ang mga statement mo para magwa malain ka kag malain ang imo sini nga pamilya. Oh. Unfair ina iya nga mambag ka nga tama kalayo sa standards. Oh? Sang Philippine journalism, sa aton sinikaron niya makasimanwa sa international standards. Oh. Sa bagay, sa tong tiyempo sang COVID, no? Ga-report man ang pusod Pilipinas regarding sa what do you call this? Mga nagkalamatay bangod sang COVID. No, and as far as my memory serves me right, may isa ka international journalist, so-called journalist, nga nag-report, nag-stand up siya, stand-upper ng tawag, no? Tapos sa likod sa background, yung mga nabutang sa manibag. Galing yun, damo mo! English on ko, Ged. Titingin sa sampo ko, di international mo. Do I have to, English speaking on this? There. Hindi man amo ning exact nga ginhambal sa nga so-called journalisto international no? As you can see behind me, no? grabe intro pala to. As you can see behind me, these are the victims of COVID-19. Oh, ginapang banibag mo. Oh, kalamatay ko, no? Tapos sige eksplikarya, ang isa, 2, 3 ka banibag to, kasi kung nainitan na sa sunod daw, nagulula. Oh, tama gid man with that. No? Yes, I agree with Vice President Sara Duterte. Tama gid man kalayo ang Philippine journalism, no, from the international standards. Sa mo to ya ma-agree ako sa imo, Madam Vice President, ma'am. Nga tama gid man kalayo ang standard sa Philippine journalism sa international standards. Kaya sa bahin sa mainstream media, sa particular diri sa Bumbo, hindi kami naiya ka balo. Kag hindi gid never nga mag-report kami, ideklara na mo patay sa likod. Galing sa kadugayon guro sang report ya. Ang iban to natakaan, naghululag, nagbalangon ka, nagatagi-tiin. For Diyos for Santo. Ay, Sos Maria ka Josepo. No? Sige, tapuso na natin sining argumento rin. Agree na ko Agree na ko sa kay Madam Vice President Sara Duterte. 55 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kauturan. Speaking sang most
common, no, nga nagapalapta sang mga sala nga information, mahilig sa splice, editing, so on and so forth, no? Amo ining mga masunod, no? Online influencers, political figures, mga hyper-frequent social media users, mga individual with specific partisan or psychological traits. Sa aton sini nga mga kabumbo. No, ining mga online influencers or vloggers, kung damo-damo ni sila tingbon, tawag sini sila trolls. No? Sa aton sini magkasimanwa, magluwas kati gina-prioritize silang engagement, no? For monetary purposes or whatsoever, ginakwa pa gid ini sila sa mga politiko, no? Nga magpinaguwa dira sang kun ang ila sini nga grupo is for pakamalain sa piyak sini nga grupo bumbatson ato nila nga bumbatson sang kalainan. Ang ini naman nga grupo, no, Kulas Dayaw group, ti dayawon nga dayawon nilang ila sini nga principal. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kalabanan dira nagahalin ang mga misinformation, no? Disinformation, mga misleading sa aton sini nga mga kasimanwa. Tapos nagakadalahig driya nga mainstream media sa aton sini nga mga kauturan. May araman sa mga politicians o kung mga hyper-partisan commentators, mga political actors, no, nga naga-amplify sang misleading or unverified narratives sa aton sini nga mga kabumbo para nga ila sini nga i-maneuver kung ang kilala ko pa, no, nga tagamulo, no, kung ang kilala ko pa nga tagamulo nga taga-Gimaras, no, sila na ang ginatawag nga steering committee. Steering committee, labugay yung kabla. Sa aton sini nga mga kauturan, para iya nga it's a matter of labugay kontra sa partikular nga politikor labugay para nga pagwaon nga gwapo naman ang ila siniya nga ginasuportaran nga politiko. Tapos kung isa ginagamit naman nila mga celebrities or high profile figures, no? Katulad ng ilamang bala sa mga celebrity nga way na bla project. Katido hindi naman iya mabatas ang itsura nila sa telebisyon. Away na mga project bla. Pasalamat na sila gani may isa ka direktor nga do ginapanipon sila ka ginagaan pa sila break, pero ang iban ginapatulan nila ni. No, ngati kay Kumo, sikat sila sadto, may hawid pa man ang ila sini nga pangalan sa aton sini nga mga kasimanwa. Tiyan mo na. Pero never niya nga nangin trabaho, no? Sang yara sa mainstream media, particularmente kung covered ikaw sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, broadcast code kiti daw kasubong nga amo iniya ang Biblia sa aton sini nga mga kabombo, no? Sang magkatapo sa media or mainstream media nga yara sa idalom sang KBP sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Anyway, sa mga kabumbo naton dapat mahinalungon gid kita, no? Hindi tanan sini iya nga makita naton sa social media matuod. Dapat mayara gid sang pag-verify, siguraduhon gid, no? Hindi lang basta-basta magpati-pati sa mga informasyon nga imo sini makita, no? I-counter check mo gid sa mga masaligan sini iya, no? Nga mga sites katulad sang bomboradio.com, sa aton sini nga mga kabombo, kiti parang sigurado kag eksakto ang imo sini iya nga impormasyon nga nabaton. Kiti ang Bombo Radio Philippines amo niya ang your trusted source of news and information. Dibla? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Sige. Standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inibola gani mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Verga bilin sa imo sang manayanayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source
of news and information. Basta Radio Bumbo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara ang August 10 to 20, 2026. Protektahi ang ating mga kabataan batok sa tipdas kag makayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang ating mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinuligay, magparigon sa proteksyon sa aton komunidad. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 26 to August 1, 2026. Excited sila nga makaupod kamo sa sininga weekend to sing many of your favorite rock songs from the past and more. Sa concert at The Plaza presents The Bini Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 2, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niyang hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplug ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina.
Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi mas Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alas 2:15 ang atong oras. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome to sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful Saturday and a brand new month. Ano ang nagahatag sa aton excitement sa siningabulan? Dapat may reason, di ba la? Sinali lang yun. Siling ko gitaw na daw may India mo. Okay. Nalilang yung mga... Alright, sige. Dumay nalipatan naman ako. Anyway, brand new month, Abe. Okay na akong microphone. Sige, salamat, kid. As I was saying, welcome back to sa Kahapon Lamang program. Kaupan din niyo si Tita Regine. And since it's a Saturday, arin na din yung ato niyo winner si Ma'am in B. Yes, ang Ma'am in B. Nga perminaton mabatian ang iyang mga ginapang share diri sa Kahapon Lamang program. Sa aton diragali nga mga letter senders sa sininga semana, of course, abang-abang na naman because later on, mag-announce kita. So, ato naman yung bago nga winner for this week to also win 1,000 pesos in cash, the same price. Nga pagabatunon karon after sa pag-interview natin sa iya ni Ma'am in B. So, as I was saying, it's a brand new month. August 1 kita today. So, may mga nag-birthday dira. Happy birthday lang, Ged. Ano naghahatag sa inyo excitement sa siningabulan sa Agosto? Maybe a lot of events, a lot of reasons. Kag pigad-igad lang ang pagiging nega when it comes sa bulan sang August. Doon naghambal kita ay about tigiriwi na naman. Budlay na naman ang pangabuhi. Let's stay positive. Alright? So I'm so happy you are there. Updanay kita sa saninga hapon. Ari na ato na ang bahanon para sa inyo. And after this, mag-istorya na kita sa ato nga winner, si Ma'am in B sang probinsya sang Iloilo. Here's Kija Velez with the song, Ikaw Na. Good afternoon sa inyo tanan. Ini si Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Heto ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka nagbago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitig at puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y ba alam mo, kaya dalia. Inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba
ang nakatadhana na magkasama habang buhay walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Yes, sana ikaw na ang susunod na winner natin dito sa KLP. It is now 2:21 in the afternoon. You've heard the song, Ikaw Na by Kija Velez. And din kita, tuto kita sa ating winner, ang ating bisita face-to-face kita sa sa iya. Si Ma'am Inbi sa probinsya sang Iloilo. Good afternoon, good sa imo, Ma'am. Good afternoon. Ang imo nga address is probinsya sang Iloilo. May we know diin nga particular nga distrito? 4th District. Alright, sige. Hanggang amulo na ang info nga mahatag sa ato ni Ma'am. Anyway, Ma'am, isa ka sa mga regular letter senders naton diri sa KLP. Ano ka nakalawig? Ginagapadala sulat para sa KLP? I started 2023. 2023? Yes, until now. Si Ma'am is isa ka retired teacher. And I was telling her kay nasiring ko siguro, Ma'am, sa nag-teach ka pa, stricta ka gid bilang maestra. Ano ma-comment mo na, Ma'am? You know, if you don't have the discipline, I said, there will be no learning that will take place. So si Ma'am yan, nagapag-disiplina gid, in short. Anyway, balik kita diri sa KLP, Ma'am. How do you find time sa pagsulat diri sa KLP? Well, I make it as my hobby. Maybe after lunch or before going to bed, when I cannot sleep very well yet, I'm thinking of something that I can also write for for your enlivening program. That will help also the listeners to do good in accordance to God's will. Ma'am, pwede may ligay nun lang ta, Ma'am. Ay, sorry, Ma'am. Sorry, tita. And na-notice ko, Ma'am, you would send apat ka mga letters or sometimes 5 all at one time. So ano kalawig ang mga preparasyon bago mo matapos sa mga sulat mo nga ini nga ginapadala diri? I think 1 week before 1 week? I have before I mail it. 1 week is enough. Every day I can have half of the story, then another one. You know, I am making ginahimo ko bala, tita, sorry. Nga daw pang-hobby. Nga kung kapuyon ako, makalingaw-lingaw pagsulat-sulat. Gani, no? Kay ti after matapos basa ang particular set nga imo ginpadala, kadasig sa imo mag-send naman sang another set. So may mga naka-standby kanaya nga mga letters ready to be sent na lang. Ano ang ginakuhaan mo, Ma'am, inspirasyon sa mga gina-share mo nga ini sa amon? I'm trying to read Our Daily Bread and then some other books also pertaining to the story of our Creator.
Ma'am, That- if you don't mind. Ay, okay. Yes, continue. Yes, ma'am. What did you say just a while ago, tita? Nakat ko ikaw, ma'am. Pasensya, gid. You were about to say something pa. May luyag ka pa isug punta ni sa ginambal mo. Okay lang. Okay, sige. Damo man ko napamasabasa, tita, kung kapuyon ako magsulat. Mhm. Mamasabasa. Mhm. Kanta-kanta. So, Masayaw-sayaw. mahilig ikaw magkanta-kanta, ma'am. Na-mention mo, nag-video kay ikaw. Kay- Sample bala kita. Way iba Anong favorite kalingawan. song mo, ma'am? Way iba nga kalingawan. Pero nami kagid guro mo magkanta. Hindi masyado, tita. Anong favorite song ta? I have you. Ha? Carpenter. Yes, as I have found you now. Wow! Masample ta. May sample da, ma'am. Di kantanta ka? Pwede man. Kantahan mo kami. Di- Basta isa lang ka, stanza. Okay na. I have always been a dreamer, followed visions of my own. I was born to belong to the lines of a song and make them my home. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found in you. Wow, ma'am, do si Karen Carpenter. Kaya gali magkanta, ya, may kay. Kanami, isang tingog ni ma'am, kagin pagbigyan niya kita sa pasample sa iya. So, ma'am, isa ikaw ka retired teacher. How many years ikaw in service? 40. Wow, ha? Simple lang. 40 years in service. And now, if you don't mind, pila na ganing aton edad? Hi, 79 only. Ay, ma'am, do 78 lang hindi halata. Anyway, sa tingin ikaw, ma'am, nga lugar, naglawig stay, bangod sang imo nga Well, trabaho? Sa because when I graduate, that was the time, panahon bala tita nga gabaha ang graduate sa maestra. Makapoy magsigig hulat for which nga pag-graduate mo, you become to be very aggressive nga ma-practice mo wala mo nga profession. There's where nga I did not stay in Barotac. I have to go. Di ka na nag-stay, ma'am? Primero, actually tita, may 3 years ako sa Davao Oriental. Kay may pakaisa ako dito. So, gindulong ako sa akong tiyo, manghod ni nanay. And then, after there, kay daw, hindi man nami, I have to go back to our place. And so 3 years ka lang sa Davao? Nag-standby ako. Nag-eskwela nga malingaw sa Kabalong. Typing, steno, and simple bookkeeping. Pag 3 months kay kapoy man, din daw hidlaw ako sang greeting sang mga estudyante nga, good afternoon ma'am, good morning ma'am. That's why nga, I have to, na-worry naman ko kung gusto ko magbalik sa teaching. Nagpa-Surigao ako, tita. So sa Surigao, ikaw Surigao del naglawig. Norte. How many years? Hi, daw 18 siguro. Oh, tingala ko man, ma'am, na-notice ko sa mga letters mo bala, nga daw hindi mo madula ang dialect sa Bisaya. Oo. Bisan madugay ka na nga nakabalik diri sa imo nga banwa. Pero subong ka nami, ma'am, okay ka nami sa imo straight ka na maghiligay nun. Kwan na. Mixed. So let us talk, ma'am, about your particular episode. Yes. Ang Tigolo, Just Imagine. And you were talking about sang pasakit sang iloy, sa pagbunag sang iya anak, kung ano ang ginabalik sang anak once nga nagdako na after sa mga sacrifices sang ilang mga ginikanan. Ano ba mang imo nga na-witness sadto sa imo bayaw, how? Asawa sa imo magulang, sang ikaw ang nagbantay sa iya samtang nga nagapasakit siya kag manugbata? Kalain, tita, daw ako ang gin-nervyos. Nga man. Ginpanhutan ako, tapos nagsuka. Why sa oras?
Do ikaw ang nagbatsyag. Daw Nagbatsyag hindi gid mo ako. carry, ano, makita siya nga grabe ang pasakit. Gaano na siya mamaw? Ano ang mga nakita mo, haw? Duro lang aksyon na, nagakureat, nagaano na lang. Di ako hindi kaagwanta magtanaw. Naluoy ako. Gusto ko nga, kung mabuligan ko lang siya kabuna. Kung pwede lang, Oo, no? Pero kung tiyan pwede nabulig lang. mo lang sa iya, isang pagpangamuyo. Yes. Oo. Tiyan natabo nga ikaw lang yung gulpi lang naglain pamatsyag. Amo gani, tita. Oy, kung maintindihi. Doon nagsaylo sa imo, yung ma'am ang pasakit niya, no? Kay tigahambal ka, abi ka panumdum ka nga kung pwede. Ikaw na lang, no? Buligan mo na lang siya sa pasakit Buligan niya. buna. Tiyan hambal sa imo nga magulang, kaya mo to natabo sa imo. Pauli. Do, ikaw pa'y manugbata. Kamusta ma'am? Nakalampuwas gid man siya? Nakalampuwas bata? gid man, tita. Oo. And you said, Pagtalikod ko lang. basi ikaw gid ang ginahulat sang baby, ma'am. Mahuya siya guro, no? Nahuya siya nga ara ikaw. Kagapasakit ka man. So, ginpatalikod niya lang ikaw. So, pagkatapos ng bata, umpisa na ang pagbatitiis ang Iloy, of course. Ano ang imo nga mga naobserbahan diri? Ay, kadoro lang, tita. Ay. Kaya siyempre, makita ko man, kung daw ano ang pagpalangga sang Iloy sa bata, nga daw hindi mahapunan sang langaw. Pero, amo gani, ang Iloy nagalagas, nagaano na lang. Nami man, kay very caring man ang Iloy nga at least wala helper, pero well cared ang bata. And I'm sure ikaw, ma'am, you have also experienced nga batiti ka man sa Oo. imo nga Iloy, especially. And dara man ang imo nga amay. So, so far, growing up, ano ang mga pagsakripisyo sa mga ginikanan nga imo nga na-witness para sa inyo nga mga kabataan? Nakita ko gid man, tita, ang kapigaduhon namon nga maskin wala sila sudan, laswa lang, ginapasulabi ang kabataan. Tama man sanda ka maano sa kabataan nga maatipan sang maayo kag mahatagan sang maayo nga health. Kag ginatoy-tuyan, kag ginahambalan ang parte sa mga istorya sa mahal nga Diyos. Until such a time bala nga makaintindi ron kami ka kung ano ang kalibutan. Pero sa pihak ni ma'am, no? Sa tanan nga mga pagsakripisyo sa mga ginikanan para sa ila kabataan, ano ang imo na obserbahan nga ginabalos so kung ginahimo subong sa mga ulihing tubo especially sa ilang ginikanan? Tita, daw sa hindi maintindihan. Nga man. Ang kwan bala, tita. Ang fast-growing technology naton nga amo ang may strong influence sa mga kabataan. Nga daw, waay na pagrespeto, waay na sing pagpalangga sa ginikanan, although nga sila nagdalag ko sa pagsakripisyo, pagbatiti sang mga ginikanan. Nga nga nahambal mo ini, ma'am, kay ti nakambal kagid man nga insabala. May mga kabataan nga daw ay kabaraslan sa pag-atipan, pag-antos, sa pagpalangga sa ilang mga ginikanan. Nga nga nahambal mo ini? Ti naklaro ko man, tita. Hindi lang sa amon nga mga kasilingan, kundi maskin man sa school, makita mo man sa behavior sang mga bata. Ti, sige lang man kami kahatag guidance nga you have to love your parents. Kay utang ninyo na nga kabaraslan sa ginikanan nga amo na nagkadarag ko kamo tungod nga gin atipan kamo sang maayo. So, in return, dapat hatag man kamo sang pagpalangga sa ila. So what do you think, ma'am? Give and take lang ba? Anong reason nga nga daw kadako na sang kinalain Oo. sang siniulihing tubo compared sa mga sa aton nga generation? Di kay ang cellphone nga daan, tita subong, number 1 dun. Makita nanda dyan niya. Lain-lain nga mga hulag ang mga tao kag mga pamatasan nga daw hindi tabala sa
kinaraan ma-admit bala tita how. Mhm. Kay ang pagka-modern, although nga may ara gid man nga benefit, dako ang benefit. But then, dako man ang daw hindi maayo kung ang bata malanggan, Mhm. makaguba sang ilang futuro. Mm-mm. Actually, you Nga. share the same observation with Lola Amparing. Amo. Lola Amparing, kapamati ka dama yung hapon. Do amo man na, ma'am, the same observation man ang iyang nakitaan. Anyway, ano nga mga masubok nga krimen ang imo na obserbahan nga nagkakalatabo subong? Ang kwan bala tita, makaharanos po. Magunay lang ang ang bata kag ang ginikanan. Sa ngalan nga parehas makatake sang droga, mangayo kwarta, hindi maatagan tungod sang kapigaduhon. Lain dun ang resulta. Amo na isa kaharanosbo nga mga hitabo. Ara man sa mga magtiyo, hinablos, magutod, magpakaisa, magkumpare, kumari. Ay, ilam do lang tita. Daw ka trouble gid bala all around. Kay daw nawad-an naman sila sang kahadlok sa aton mahal nga Dios. Pag balikid bala sang nakita ta nga commandment sang aton mahal nga Dios nga number 1 dyan, our love to the Lord, our love to our parents, our fellow men, for which nga kung i-analyze mo ang the whole 10 commandments, it's all about love. Diba? Yes, oo. So anong imo ginakanugunan sa mga kabataan sa buong? Nanugon ako tita sa ila kung magtalang sila sa ilang dalan kay mahimo sila nga hindi mapuslan, though they are the hope of our fatherland according to our greatest national hero, Dr. Jose Rizal. So kanugon na magtalang sila. Kag do hindi sila, ma'am, you said makabalikid sa ila ginikanan? Yes, that's it. So, bangod sini, ma'am, anong imong luyag ipanugyan nga himuon sa mga ginikanan kung paano tudloan ang ila kabataan? Paano Ay, mo dapat tudloan sa ginikanan ang mga kabataan samtang bata? Kadurog gid tita ako na ipanugyan. Parehas lang ako nga nagaurimos balaw. Ang parte sang ginikanan, tama kadako. Makapakaon ka sang kabataan mo, it is not just enough, tita. At least, tudloan sang maang pamatasan, tudloan sang what is the world and the sinoy nagagahom sa aton, ang teaching sang Ginoo sa atong giya for which nga these children will become successful in the future. Kay if kung lax ang parents, magtalang ang kabataan, kaluluoy, kay they become to be a problem of the community. Mga krimen. Pero kung that is a challenge eh. Kung tutukan sa aton mga ginikanan, mga guardians, I think these children will become successful. Kag mahimo. Yes, ma'am. Mahimo sila nga mga kabataan nga law-abiding children of God. And at the same time, maayo sila nga pag-asa ng bayan. Later on, they will become leaders. Ma-retire ang mga tigulang nga mga leaders naton. So, the youth will take over. And I'm sure, ma'am, no, ini nga mga situations, personally na-encounter mo gid sa imo nga 40 years of experience bilang isa ka maestra. Well, you have mentioned about Bible stories. Paano mo ini maangot sa kaayuhan sang kabataan? Damo lang, tita. Ang mga Bible stories nga ma-share sa mga bata. Kay that is the easy means for which nga makuha mo ang attention sang kabataan. Kung istoryahan mo sila sang mga istorya sa kinabuhi sa Ginoo, kung paano niya kita ginpalangga, paano niya kita ginhatagan sang aton mga panginahanglanon, they will be inspired. Kaya may mga panahon man tita nga parehas. Relax ang panahon. Tapos panyapon, ay pa makatulog, istorya-istorya.
sa ila, mga Bible stories. Ang the beginning and the creation of the world, tita nami, nga i-inspire sa ila. Tapos, mga bata karon, maskin diyan pa lang sa elementary, ang mga questions nila, sometimes daw hindi taman masabat nga mga elders. Kay very inquisitive man sila. Pero at least we are trying hard nga makuha naton sila. But the reality, subong niya, ma'am, is that if before may tiyempo pa, after dinner, ginikanan, tipunan ang mga kabataan, makaistorya-istorya, makatudlo about values, about Bible stories, ti subong niya, ma'am, naglain na gid ang landscape, no? Ang dynamic sa sulod sa Panimalay, after dinner, masigsulod sa kwarto, bit-bit ng cellphone. Ay, oo. Ay, nako. Anyway, the sad reality. Well, you said the character of your children tomorrow depends on what you put into their hearts today. Please explain. Yes, that is very important. Kaya from the from the home, the first teachers, the mother, the father, the elders, and then when they go to school, follow up sang teachers kay both parents and teachers, ang ganit na may PTA. Kaya kung anong problema sa bata, sang parents and teachers immediately. Tama ka, tita. Nga at least, we have to teach our children from the very beginning. Nga, maamat-amat man lang na tita ba? Nga maintindihan lang gina-istorya mo. And if you are also nami man ang pag-motivate mo sa ila, mahimo silang, interesado sila. And then, damo man imo pa nga mga story nga daw hindi man mabugto. Para nga makonvince mo gid sila sa maayo nga dalan blaw. So ano ang mga differences nga imo nakita, ma'am, regarding sa mindset sa mga kabataan kay ginikanan? Nga siling mo, daw kasubo gid ja kung panumdumon, like ang balay sang ginikanan, ginakabig nga balay sa mga bata, but ang balay sang bata hindi welcome ang ginikanan. Sample lang na. That is something for which nga, with exception of the few teta, no? Damo gid man nga karatabo sina. Kaya ang ginikanan, besides nga mapakaon nila, mapa-eskwela, makakurso, makaobra, tapos mag-menu. And then after that, no, they have already their own family. Pero later on, ang what the parents have, like the home, no? I made mention of that. The home of the parents is also the home of the children. Kaya sila man ang manunubli. Pero, the home of the children, sometimes hindi welcome ang ginikanan. May ara nga mga kinaiya nga amo na. Pero I said may exception man tita. Amo man ang kakaratabo when it comes to money and when it comes to wealth. Ang pag-struggle sang mga ginikanan, makatipon sang kwarta. Tapos, mapapanoble sa mga bata, ma-enjoyan sa mga bata. Pero ang mga bata, later on, kung ara na sila sa hamto nga pangidaron, kag ara na sila, pamilyado na sila, hindi na sila kadumdum sa ilang mga ginikanan. Mayo madumduman, mayo man hindi. Or sometimes, maski ng ginikanan nagapangayos ang ilang bulig, hindi pagid atenderan. Pero hindi namin, amo gani siling ko, you might shed your tears. Maka turo gid luha mo sa mga sitwasyon kon amo na ang masalapuan mo sa imo nga mga kabataan. Pay kon manami siguro tita ang pagtudlo mo sa ila from the home. I hope nami man ang ila nga kwan sa imo in return. And that's a sad reality, no? Nga ang mga kabataan subong, they feel entitled sa tanan-tanan nga may ara ang ilang mga ginikanan, but ang ilang mga ginikanan wala de bear on what they have. Yes. There's something like that.
Well, sa tapag panumbalik natin mga kabombo, pamakutunta diri si Ma'am Inbi kung ano ang iyang mapanugyan sa mga ginikanan sa mga kabataan, seeing ang ini nga mga reality subong nga nagakalatabo sa aton around us. Sa pagpanumbalik sa KLP, balikan ta si Ma'am Inbi. This is Tita Regine, magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagluto sa kusina para sa sulod-anon, mas maayo nga steam na lang ang mga vegetables sa baylo nga pabukalan agud jutay lang ang tubig nga gamiton kag ma-preserve mo pa ang nutrients sa mga kaunon mo nga veggies. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Baka kabombo balik kita diri sa KLP kaginani sa mga observations, mga inputs diri ni Ma'am Inbi regarding sa parents and children relationship nga iya nga naobserbahan kag nagakatabo kag aton man nga naobserbahan. So bangod sini ma'am, ano ang imong mapanugyan sa mga ginikanan kag sa mga kabataan man? Yes, ma'am. Good afternoon to everyone. My fellow KLP lovers and episode writers, our competent idol host of the enlivening program of Bombo Radio Philippines. So with the staff and members, a blessed afternoon to all of you. Well, in my solitary life, I'm really thinking and concerned of our children, the youth, as the hope of our fatherland. As I mentioned, yes, ma'am. Pero, ang sitwasyon, tama gid ka makaharanos mo sa nagakaratabo subong sa mga kabataan. Ang panugyan o tagubilin sang aton dakilang hero, si Dr. Jose Rizal, the youth, nga mag-take over sang place sang mga tigulang na nga mga leaders, dapat gid magiyahan, masubaybayan natin sa husto nga dalan for which they will become the law-abiding children of God and the law of our land. So mahimo sila nga leader of our country. That all the constituents will also be guided accordingly as what we are expecting from them being the leaders. Gani sa aton mga ginikanan kag mga
guardians dapat gid aton masubaybayan kag magiyahan ang aton kabataan kay tama ka strong ang influence subong sang fast growing technology. Sa mga kabataan, ma'am, ano naman ang imo nga mabilin? Much more so tita sa adyang social media. Ang mga krimen bala, they are violating the the law. That's why close gid ang aton pagsubaybay sa aton mga kabataan para hindi sila magtalang. Teta? Sa mga kabataan, may luyag kang ibilin sa ila? Damo man tita, sa mga kabataan, hindi ninyo ang inyong mga ginikanan pagpasipadaan, much more so kung ara na sila sa edad nga helpless na bala. We have really to give our true and sincere love to our parents. Kay wala na sing makalabaw nga sincere love sa aton nga mga bata, kundi ang sincero nga paghigugma, pagpalangga sa mga ginikanan sa ila mga kabataan. Although nga may ara man nga mga mapintas nga mga ginikanan. I'm just mentioning of ang maayo bala. Nga at least mahimo naton nga model. Okay. Sa mga senior citizens, ma'am, nakaangay mo? May luyag kay panugyan? Sa mga senior citizens, kami in my case nga being alone, I am trying to help my apus. Amo na kaya natanaw ko sa ila tita, nga hindi sila magtalang from time to time kung anong nakita ko sa ila nga daw hindi maayo. Diretso gid ko maghambal nga hindi na maayo. Amo na ang maayo. Sundon ang hambal ni mami ninyo kay para na sa inyo nga kaayuhan. And ang pagpalangga man nila sa ilang mga ginikanan. Alright. Ma'am, anong luyag mo ibilin sa iban nga wala pa nakashare diri sa KLP? Oo. Gina-invite ko gid kamo daan. Nga at least supportaran naton ang programa nga enlivening program ni Tita Regine kay dako gid ang mabulig niya sa aton. Kung ano ang ay tanabalan, mahibalaan naton sa iya tapos magiyahan man kita sa husto nga dalan. At least ang iyang guidance balahaw. Tama gid ka importante kay sometimes sa aton hindi naton maabot bala sa atong huna-una pero ara sa iya makaniya sa aton. Mahatag niya sa aton sa iya nga sa mga stories based on the stories nga iya bala na pangbasa. Dira niya gina-reflect ang iya nga guidance nga at least kita matuto man. It gives really a lesson. Amo gay do parehas lang ka maestro naton si Tita Rids. Kita mga estudyante. Actually, ma'am, ako ya ang mas nag-learn sa inyo nga mga ginapang share diri sa kahapon lamang program. So, damo gid ako sa mga na-learn man sa inyo and I'm very thankful isa na ikaw nga ang imo nga mga ginapang share, they're so full of wisdom kag kanami man sang imo permi nga ginabilin sa amo diri nga inspirasyon. I just like to ask you, paano na touch sang KLP ang imo kabuhi? Ano ang ginhimo sini sa imo? Ano ang ginbilin sini sa imo? Hindi, kay sa sitwasyon ko, tita ba, gusto ko mandaan dayan-dayan, magbanding-banding, but with the fact nga, dahil hindi ko tamuya ako makikimpon sa mga kadakan, ginwili-wili ko akon kaugalingon nga makashare sang akon pa nga kanugon ba sang panahon. Nga may i-share gid ako nga hindi ko ma-share sa imo sa kahanginan nga damo ang nagapamati nga at least they will also be helped. Alright. Sige, ma'am. May mga balon ikaw dira nga mga name sa mga friends mo. Aluyag mga tamyawon subong. Gusto ko ikaw hatagan sa sininga tsansa, ma'am. Good afternoon lang dyan sa inyo, Palanggang Mia, ubang gawa, nara kagapamati, kamo ni Joy, ni ex-princess, pero ginkuha ko na bala ang ex, I want her to be called princess. Kag iba pa nga mga KLP lovers,
writers, sila Lola Amparing, Lolo Dinsyu, Survivor, diri sa Southern Iloilo. Tapos, sa 3rd District, sino to? Senior citizen? Senior citizens ang 3rd District, si Nanay Floor, sa Saraga, sila sa Lambunaw, ano ba ito? Student Ma'am, Ningni. Damo na sila tita, pero daw hindi ko kaayo naman makwan. It's okay. Kanami man sa ila mga participation sa imo. At least tita, we are just trying to give and take everything ba nga mga lessons nga makuha naton, which will also help the listeners to become also good. That nga naton sila ma-motivate nga mag-participate man sa ilang nga mga kay may mga problema sila, so pwede nila sa imo they can express their problems, then ready man ka maghatag sang gusto nga guidance. So I think it is a very nice program on the air. Okay, sige ma'am. I'd like you to know that you're one of the reasons, one of the special people nga I am always being thankful for, because I know that every day that we're having this program, ara kagid, present kagid, and ready ka sa madamo pa nga luyag mo nga i-share, ipalabot kag ibilin sa amon diri ang imo nga mga inspirations, mga motivations, mga lessons, mga inspirations. So I'd like to say thank you sa imo non-stop nga pagpalabot sa mga kasaysayan and for making Kahapon Lamang program a part of your day, because you said nga every day you always find time after lunch pungko ka samtang nagapamati and write more stories para diri sa Kahapon Lamang program. So ma'am, madamo salamat sa imo for sharing with us many beautiful stories diri sa KLP. May ara ka pa nga luyag nga ihambal or itamyawon or nalipat lang ko sa akon the only my youngest brother. Si Tutong subong ka pamati. Ambal gani siya nga malakat kagid kay makuha ka dito sang million mo nga nga prize. Ambal pa sa ako hinamblos si Libet, ambal tita Riz. Adto kagid sa studio para nga nami mag face to face ate amo di bugtot Sige lang ma'am. We continue to pray and we continue to lift up each other, no? Sa everyday nga pag-inuptanay naton diri sa Kahapon Lamang program. So salamat gid for being a part of this program. Okay. There you have it mga kabombong, aton nga winner si Ma'am Inbi sa probinsya sang Iloilo. Maraming salamat sa aton nga mga letter senders sa sininga semana. You made our afternoon more colorful and joyful with the stories ng inyo nga gina-share man diri sa aton. Isa sa inyo ang aton nga mangin winner naman kag interview naton sa madason nga Sabado to win 1,000 pesos in cash, and hopefully mangin kaupod naton diri sa studio para ma-interview taman siya. Congratulations sa aton nga winner, Gemini, sang 4th District. Once again, ang aton nga new winner, si Gemini, sang 4th District. Mga kabombo, magasunod na ang mga dramas nga inyo man ginahulat-hulat every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Balikay kita on Thursday. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ini inyong alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and enjoy your weekend. God bless.